Line a ṭha hoi lo a ti. Oh. A stream zo a ti. Oh, tu kha kan live cha. A hmun dangdang i ummi zumtu pawl thla in camsaktu le cun thuthang ṭha kan sim dingmi hrang i caan in rak petu pawl kan lo hmaisong zet. Kan duh thusam vek si lo i technology difficulty kan nei zi culen internet kan hman tikah internet line khal a si tu khal cu sa cung cung sa hoi cung tum a tha tein a lut tha thei hrih lo line ruangah a si ding. I tuizing hi September ni 16 si i ka kan a thupi mi cu topic lawng kan tar i ziang hmin khal kan sak lo i sak ko khal kan tum lo i mah lawngte kan stand kha conservative evangelical khala hin a dangdang kan um i kan nih hi conservative evangelical ah fundamental le dispensationalism zumtu kan si culen dispensationalism kan vun ti le fundamental kan vun ti kha cun kohhran zong ah cun local church base i um kan si i a tlangpi ah Sia Hoi Cung Tum le Sa Titus le Sa Sui Dr. Sui Lian Mang kan le keimah hi zumnak ah hin a ti hmua pakhat pahnih taktak thil a major si loin minor fatak te ti ve ki bangawk lo nak kan neih dah ti lo. Major ah hin bangaw thlu kan si hi vek cu thil har zet a si. Nu le pa hman hi minor ah cun kei cu cu mi ka zum ka zum lo ti kha um i ziang khat a si len sa cung cung cu a luh thei len in rak dawi mai ding i tu kha cu minute luan sarih kan tlai ah cang kan ti thotho mai ding i ziang ruang ti len voi li tuah ding kan si ruangah voi li kha cu a tam tuk i tuizing kan mi le cu ngah lo ding ruangah cule keimah kha tuizing ah hin a tlangpi thu ah hi deacon thu hi cu keimah khan ṭawan ka lak ding ruangah kan moderator in in thokpi ding i cuisin amah in question a ummi question thusuhnak mi hmuahhmuai theih ṭulmi thusuhnak kha in chut ding i khami kha ka phi ding i culen sa cung a luh thei le a rung lut ding a luh thei lo le sa sui le sa Titus khan sui question in suhmi pawl kha ka phit hnu ah khan anmah in comment in bet sak ding cu ti kha si ding i kan moderator hnenah sa Titus hnenah caan kan ap mai ding i ziang ti tha sa cung cu kan hngah a si len thaizing lam tla line a ṭhalo thei ruangah hi cutin kan thok mai ding. Hiti vekin caan ṭha in petu kan Pathian a hmaisa bik ah a hmin ka thangṭhat i tuisun tuizing kan nih hrangah cun zing a si i Kawlram hrangah cun tuizan lam kan kan rel tlang dingmi cu ziang a si ti si ahcun deacon thuhla a si i kan kan hngakhlap zet ding tiah ka ruat i tu hmaisa bik nak ah hin deacon thuhla thawn pehpar in minung tampi in ziang ti vekin an ti ti si ahcun Bible sungah a hleice in thukham thar sungah hmun hnih lawng ah hin fiang zetin deacon thuhla kan hmu thei i cu ruangah deacon thuhla cu kan rel thei ding maw si ti i titu hi minung tam zet an um i asinain tuizing tuizing kanmah lam si kanmah lam i zing a si ruang zing ka ti kei tuizing ah kan kan rel dingmi cu si malte fiang zati relnak cu malte lawng a si nain kan kan rel thei a si timi hi kan ṭansan a si i i a hmaisa biknak ah zo pawl ha deacon i ṭuan thei ding timi hi rak rel hmaisa sela sialal in hmaisa biknak ah in rak hram in rak thok sak ke ziangah tile kan ram ah hin deacon ti cun mi upa deuh neinung deuh hi kan hril lok mai ṭheu i asinain Bible in teh ziang ha ziangtin ha in zir zo pawl ha deacon ṭuan thei ding ti kha hmaisa biknak ah kan rak rel tlang ke. Na aw na mute aw. Thlacamnak in nei sak ta kem nangmah in. Keimah ma. Thlacamnak kan nei ta khi che. Cungnung bik duhdawtnak le zaangfahnak i khat a nung kan biakmi tuizing na nisuah khuavang caan ṭha in hmuhter lawng si lo na thu rel khawm thai dingin caan ṭha in pek kan lungawi tuk na hnenah lungawi thu kan lo sim. Amen. Kan zate hrangah kawhhran hrangah Laimi hrangah na, na taksa hrangah Jesuh Khrih taksa hrangah thil ṭha le Bawipa nangmah i na duhdan ve kan feh thainak ding hrang i hlawknak na siter hram nan khal kan lo dil. Hi na fale pawl kan zate hmurka khal nangin in kilhim sak hram aw la simsualnak le theihsualnak khal in ka pa in kilhim hram in kilhim hram aw. Runamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam si kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Ei ka lungawi deacon thu hi Bible caah thukham thar ah hin Kawhhran structure kha Philippi bungkhat cangkhat ihsin cang hnih ah kan hmu i cucu Apostol Paul in Timote thawn kan lo kuat a ti i Apostol san cu a cem ruangah a kuatmi pawl kha bishops and deacons a ti culen Philippi khua i ummi mithianghlim pawl a ti ruangah kawhhran structure hi kawhhran pungsan kawhhran i kawhhran pianhmang cu hmaisa bik i address a pekmi cu bishops pastor pawl khan si mai culen deacons a ti i ruangah pastor kha pakhat lawng a si lo i i kan um lo ahcun solo pastor in tuan a theih ko asinain dungthlun tuisan ahcun pastor kha tampi an si ruangah pastors pawl silolen bishops pawl culen deacons pawl a ti i tuizing ah hin deacons pawl tiin kan thok ding i kohhran rian tu dingah culen Pathian hin Israel a rak hmang i tuisan ahcun Israel miphun khan a thlam in Jesuh Khrih rundamnak le kohhran a ra din cannak ding hrang i an rak an an mai in thu thuthlung thukham an phurhmi kha Jesuh Khrih a famkimi cu kannih cun thukham thar phurtu ah kohhran i in cantil ruangah deacon hi cumi kohhran sung i Pathian fale pawl rian tu ah Pathian in a, a tuahmi le a retmi a si. I kan tumtahmi hi bik hi ziang a si ti len kan tumtah bikmi cu thil dang ciamco ziang hmanh a um lo i kan tumtahmi cu deacons pawl hi Pathian i Pathian in mifarah le miharsa bawmtu ding i Pathian i kutzung i miharsa le mifarah le midam lo bawmtu ding i Pathian in a kutzung i a, re, a kut le ke i a tuahmi an si i culen khawmawknak le pastor pawl i hnaṭuannak bawmtu dingah an si bawmtu ding an si culen himi hi hnaṭuan khungkhai a si ruangah uh, criteria are ethically higher than those of ordinary believers tin ka rak ngan i an nuncan ziaza le nuncan ṭha sangpi a dilnak hi ziang ruang ti le hnaṭuan khunghar Pathian hnaṭuan pekmi a si ruangah zumtu maimai mi sawhsawh i nun hnakin a sang deuhmi a si. Cu ruangah Pathian i mifarah le mizonzai midam lo bawmtu ding a kut le ke i a retmi cun pastor pawl i hnaṭuannak bawmtu ding ngah ti kha kawhhran hmaisa pawl khal i an rak zummi si. Cucu deacon pawl i hnaṭuan a si. Cumi kha deacon in kawhhran ah miharsa le mizonzai le midam lo an bawm a si len midam lo an bawm a si len Pathian kutzung Pathian i kut le ke an cang i cui sin ziang an cang ding ti si len zumtu pawl an khawmawk theinak ding hrangah le ziangkim an tuah theinak ding hrang pastor an bawm a si len cucu hna sunglawi na ropi maksak a si. Cucu kan tumtah bikmi a si i sau lo dingin a thupi mi kha cu Ta tuizing ah kan thok nak khal a si i malten sim ka duhmi cu deacon hi tuisa Titus i sumi ah khan zo pawl in an ṭuan thei ti ahcun Pathian duhdawtnak a comi mi piangthar lawng i ṭuan theihmi a si. Cu lo ahcun mi piangthar lovin Pathian innsungsang mi piangthar pawl kawhhran a rian thei lo. Cu ruangah mi piangthar lawng in an ṭuan theimi a si. Cucu ziangtin kan Bible ah kan ṭansan thei ti len. Bible hmun tampi i deacon thu a relnak le deacon hnaṭuan a relnak kha a zaten mi piangthar an si Philippi kawhhran khal kha sihmanhsehla thupi bikmi cu dungthluntu X bung bungruk Caang khat ihsin caang sarih kha minung pasarih hrilmi kha deacon an si thei, an si lo thei. Asinan minung tam sawn in deacon i zum an si i an hnaṭuanmi zoh tikah sinain deacon i ṭuan banh lomi khal an ṭuan na lai khai pawl khan. Cu tikah an qualification hrangah khan fimnak i khat le thlarau i khat a ti ruangah piangthar lo hi fimnak in Pathian fimnak le thlarau i khah theih lo. Cucu ka phi dan ziang vek a bang sa sui le sa Titus sin in vun nga bet sa khai seu la. Si, famkim zat te sia sui comment dang te na nei maw? Zo pawl an di khon an tuan thei ti cu a si kho. Ka hmuh tonmi pahnih te ka rel duh i Singapore i Lighthouse Baptist Church kha An pastor cu Kalapa a si, an nu cu Tuluk mi a si. Member 150 hrawng kan si ka ti. Cucu tetin khan ter thu in simter ve. Khawmban a sun caw ka neihnak ah dikhon paziat na nei a ti. Pakhat hmanh ka nei lo. I ziang ah so dikhon loin te kawhhran cu nan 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 feh thei ma si. E, Bible sung i deacon qualification, deacon tlinnak kha Timote kuat khat bung thum caang riat ihsin caang 13 kha pakhat hmanh a tling an um lo i. Cucu deacon qualification kha kan hun zir i zo khan an ṭuan ngam lo. Asile ziang ti so kawhhran an feh. Pastor le member pawl in khati khan kan feh hri mai. A tling an um tikah deacon cu kan nei le ṭul ding a ti. Cun Sialal cun American a thlen pek hrawng ka Khap Coast Baptist Church i a hmin i Dr. Fate ka lak ṭum ah khan Khap Coast Baptist Church ka kha an deacon pa kha Hawaii ah missionary ding in a feh i sa pastor pa kha ka sut i deacon paziat na nei pakhat. Sinan missionary a feh ding i ziangtin so nan run hril ding. E deacon cu hril ci a si lo pi. Siahlawh servant a si tikah an pumpek awk lo cun ngah lo pi. A ti. Cucu kawhhran dangdang ahcun cu kha cu ka hmu ka tong dah lo nain khate pahnih ka ton khan ka thinlung han thu ruatter set. Khami Florida pa kha cun deacon cu servant a si ruangah mi rian paih lo tu, kawhhran rian tu ding, pastor rian tu ding, member rian tu ding service a si tikah thuneihnak a um lo tikah anmah an pumpek aw lo cun ziangtin so kan va kan va ruat thei ding tuan aw siahlawh si aw kan ti thei lo ding pi a ti. Cun Singapore pa ve cun khatawk deacon qualification kha ka member lakah hin kan tling lo ve an ti tlat mai zo khan an ngam lo a ti. Cun ah himi deacon thu hi mi piangthar siala le run timi kha a si rori. Cui piangthar lawng hman si loin nun sang ve tak a si ruangah himi Bible vek i feh ding cun Bible qualification hi a ruah deuh le thlun deuh cu a ṭha ding ti hi ka ruahnak hi kum riat hrawng a si thlang. Cucu ka hun bet thei dawk siseh. Si, lungawi tuk sia sui a famkim zet. Hmaisa sia lal khan piangthar na ding thu hla pianthar a ṭul dan zia a hai lang i cun a hleice in qualification a ṭul dan zia nang na run hai lang i kan mi kha kan tuizing i kan kei cu kan kan hrang ah zing lam a si ruangah tuizing ka ti mai kei tuizing i kan rel ding mi ah khan ka rak timtuah mi ah a tel i i si cumi ah khan minung thil pakhat te Mi tu te ah khan annih cu riantu ding siahhlawh an si timi kha khami kha na run thai lang i ka lungawi zet i Judson Judson i Bible lehnak ah tla cun anih cun tin thauh ti rori in a hmang i i cumi kha Bible vek a si ngaingai maw kan kan pompi thei maw comment kan nei pang maw sialalin kan thok kei tha ziang ha Judson i a rak tim a rak tum ta mi a si ke. Judson i thu kha cu sasui hin a thei deuh men the zi. Ka hmuh ban mi ahcun linguistic biblical language ah khan a rak nasa i culen a huai khal hi a huai sen i Bible a lehmi lak i a huaisennak cu John bung 19 caang 30 tla khi it is finished, it has been finished ti leh ding kha a hmuhpi bi a tim a zi khi tla khi a si lo nain nain a ti ṭha tuk i van lam ah cun rak mawh thluk lem zik lo leitun na ti ṭha pam himi cu an rak ti ka zum i cun Genesis bung 4 caang 7 tla khi sin lai at the door ti a si i a Hebrew ṭawng i cha Carter kha cu Carter kha cu sin a va si khalen a offering animal ah tuah thei a si hman thei a si khi khal khi a pit phi to zit kong di taka nama uat hliat si a ti khal khi khi khal khi a hman hrimhrim lo a si si lo law law mi si Sian Jesuh Khrih khan thil dang na ti ṭhapa mi hi hi cu mai na ka ret ding a rak ti hial ka zum i cunah a tin ṭhauh ti vek a ti khal khi a a si lo nain technically ahcun deacon cu deaconas deaconess a serving servant sap ti kha si i cu sap maw vap si len cunah anih kha cun a dik ve zong in a let in ka hmu i cunah cun deacon kha a sinak taktak ah cun mi riantu a si. Asilen malten ka bet thei maw? A bet thei a thei. Pathian hin mi riantu kan vun ti tikah kanmah kan unau kan suahpi silolen kan rualpi ṭha tampi cule kanmah in duhdawttu an i ding tiang in petu pawl hi kan deacon pawl an si. I tu laifang ah hin deacon maw kohhran hruai ding pastor maw kohhran hruai ding ti vek kha nauhak a te thu e lawk vekin ka pa maw chak deuh na pa ti vek ah a cang i cu kha mipi nin theithiam sak kan duh i ti le rawl in petu kan kan suahpi kan unau kohhran sung i deacon pawl khal kha deacon hi kanmah hnakin pastor hnakin nan niam sawn. Curuangah pastor riantu ding nan si ti zong i kan sim tum ta mi a si lo. I Pathian hin amah in kawh dan a phunphun a si. Thusimtu in kawhmi le a riantu in kawhmi hi kan tuahmi felfai tak i kan tuah le Pathian duh zong kan tuah ahcun kan tuan man vekin Pathian hnenah kan hmu ding. Curuang himi hi minung hmuhnak ahcun thusimtu cu kan ceu deuh, pulpit ah kan kai deuh, influential kan si nain Pathian hmuhnak ahcun mi in deacon ṭhate a ṭuan si len pastor hnak hmanh in a laksawng kha a piuah te hna ṭuan ahcun piuah sawn a hmu ding ti khan Bible ca i conviction ka hmuh dan si. Himi deacon cabu hi sasui khalin in leh sak i ya ti len hi tawk ah hin Alexander Strauss i nganmi Minister of Mercy ti rori in zaangfahnak hnaṭuannak timi kha sasui in in leh sakmi ah thukham thar deacon ti khan hitin in leh sak i cucu a sim duhmi cu Ministry of Minister of Mercy timi cu the New Testament deacon a ti. Thusuh ding cu um fam te maw ziang ruang ti len thukham thukham hlun ah deacon a um sawm ziang ruang New Testament deacon na ti Strauss kha ti vek khal cun critical question cu lak theih sinan New Testament deacon a hrilmi pawl hi mi riantu ding kan si. Cu ruangah mi ren hi minung hmuhnak ah a niam sawn kan ruat men thei. Minung tampi nan timi cu nannih pastor pawl hnak hmanh in deacon a fim sawn kan um si si. Nannih pastor pawl hnakin deacon sungah thusim theitu kan um si si an ti. Khami kha cu case by case in va feh sehla. Asinain Pathian a kawhmi pastor taktak cu kan si len kan hngak in deacon an fim kha len fim lo kha len an hna kha mi rian tu an si ti kha cumi ah hina hin now that you are deacon timi Howard B Fossey i ngan mi himi hi ka rak ngan dah i paper pakhat ah cumi ah cun ziang a ti ti len John Tyndale timi pa kha British ram i scientist a si. Tyndale kha cu khi scientist minthang a si tikah cun thuan rak su dahmi cu mi pakhat a su tikah cun who had been of the greatest influence on his life na nunnak i a lo a lo influence bik tu hi zo ha si a ti a timi cu kum reipi keimah in hnen i ummi a ti a ti duhmi cu annih kha zong um ti kha servant ti kha a hmang duh lo i kan kum tampi ka hnen i ummi zing tinte in ka sangka a ra king i it is 7 o'clock sir get up you have great work to do today zing tinte nazi pasarih a ti zo sayapa tho na tumpi tuan ding na nei si kha ti ira thang ring tu hi the greatest influence of my life a si a ti cucu a servant kha si cu ruang deacons pawl in mipi an rian i an pastor anmah hnak kum nauta maw anmah hnak farah sawn maw Pathian in sariak thimi pa an pastor pawl Pathian sariak thimi pawl an bawmi an rianmi cu Pathian hrangah cun one of greatest influence in God's life a si ding. Cu ruangah deacon hi minung hmuhnak i a niam sawn, pastor hnak a niam sawn, a sang sawn ti lam si loin Pathian in rian ding mi a kawhmi kha tling zat i an rian a si len. Pathian hin Pathian hrang i influential nasa tak Pathian influence tu nasa tak an si sawn ding timi kha malten ka vun bet law law ding cu len ei tawi tawi zong in ka lo phi leh ding i a tuizing kha sa cung i thok ding si Pathian remruat si ding hi a lei tla lut thei lo i amah thokter nu na lut kan si sual hlu ding i himi hi a rairi hngil lonak ding hrangah ka ti i tawk a Bible study Bible ah hin himi ah hin hina te hin ka ngan ka ka ret mi um i cucu Philadelphia Bible University ah khin Pastor Forum timi September ni 26 2007 ah khin kan rak na zi ni khat te ka va kai ve. Rairi kha kan speaker si. Thusuhnak cu ka nei ve i pahnih ka sut. Pakhat cu discipline thu si cucu ka rel lo ding i a lamzin si lo ruangah pakhat ka suhmi cu deacon ma sang deuh pastor ka ti. I phit mi cu a sang deuh timi cu pastor kha hinah um sehla deacon kha hitin um sehla na ti duhnak maw i ti si ka ti. Kei cun si e pastor sang deuh deacon kha hnuai si ti sehla ka duh. A ti lo i a thleng lo li hi ve ve an si. Deacon le pastor kha an bang aw. Sang deuh le niam deuh an um lo. Sinain pastor hnaṭuan a um, rawl a um, deacon hnaṭuan a um, rawl a um. Rawl timi cu canvo maw an an ṭuanmi a bang aw lo. Cu ruangah Pathian hmuhnak ahcun an bang aw si i rak ti. Cu ruangah tuizing i kan tumtah bikmi cu deacon cu serving kan ti tikah Pathian in serving hrang i a kawhmi an si i give a um lo. Deacon hrangah hin give a um khal a si len Rom bung 12 caang sarih lam i petu cun ui loin pe seh. Sa, sa, mi saptu cun taima mi sap seh timi kha deacon a tel a si len cumi lawng cu lo ah deacon kha thlarau laksawng give a um lo. Deacon cu qualification in a feh ruangah qualify taktak mi deacon hrang i a kawhmi sa sui sim vekin culen mi sap khal a duh taktak mi kha cumi kha greatest influence to God an si ding. Lungawi. Na mi wa bang na aw. Oh, sorry. Sia sui te zangfa ten bet sak thai ke maw? Oh, ka kam ni kha ten. Bible le kha Judson khan tin thau a ti. A ṭha ve khop mai e. An hun hrilhfiah i Kawl Bible hmang pawl khan a ṭhotu cu a ban a ṭhuam kha si, support tu kha si, deacon kha cu a ṭhotu a si, a support tu a si ti zong khan kan rual le pawl tla nan hun ti a ṭha thei khop mai i a sullam a meaning tla cu a kheng ve a bang i. I hi Bible lettu ah hin ka rak tel ve i lettu lakah hin i kan Bible lehnak ah hin deacon timi kan va thlen tikah kan nih kan Falam ram Lairam Halkha lam Falam ram ah hin kawhhran upa ti khan kan rak ṭong lawk mai ṭheo tikah khan khakha kan hun let i kawhhran upa tiin khakha back translation in le sak u ti khan Greek scholars pawl khan an hun ti tikah khan kawhhran upa kawhhran hruaitu ti zong khan English khan hun leh tikah cun thu thusuhnak ra thleng ta si. Cucu ziang ti zong in maw kawhhran upa cu ti kha rung thlen tikah khan kan Bible leh dan khal kha a danglam thluh. Nan leh cing a si ahcun a sullam taktak in nan let ding. A si le ziang ti so kan let ding ti ti si. Riantu ti kha kha khan a kheng bik ti nan let ding. Nan leh lo ceng a si ahcun transliteration deacon ti tla khi hmang mai u. Kha khan consultant pan hun ti tikah e pastor tla kan let lo pi evangelist tla evangelist kan ti si apostle khal apostle kan ti law law pei prophet khal prophet ti law law u si leh ding cun kha pawl khal kha leh hluan ṭul ding cun deacon khal kha deacon si law law seh bishop khal bishop elder khal elder kha ti khan hmang law law kung ti kha si tuna kan Chin State Bible ah cun pastor elder bishop khal le bishop tin deacon khal le deacon tiin ka kha a mi mirang tong kha rak si chuang lo tikah hi Greek ta a awsuah ve kan an hun lak tikah cumi cu deacon ziang a si ti a si ahcun hun sin fiang ding ahcun mi riantu a si ti khan a hung feh ding i kan leh cing a si ahcun kawhhran upa ti hun ti nak ding a lehnak ding ah hin a lamzin khal um lo lo a sul le lam khal hi curuangah a sullam a khih hmuhmi dik tak cu deacon ti cu riantu rori cu va si rel le rel hnu rel zomi kawhhran riantu Pathian riantu kawhhran riantu member riantu pastor riantu servant ti rori cu si khawh deacon ti hi kan hman dan khalah kan hman lio ding khalah hin a ṭha bik ti tiang hman in ka ruat si lungawi e. Si lungawi tuk sia sui tampi in run chim fiang i kan hlawk zet. Si khami kha minung tampi in ziang ah so deacon timi cu a sullam cu mi riantu si si tin tho ti a let thainak ti kha an an sut an sut tuk tikah hrekhat in ṭha an ti hrekhat in ṭha lo hi cu mi a hruai sual thei si ti i simtu tampi an um tikah tu ah Bible translation lam in nasa zet in na rak tel i a context in run sim tikah kan fiang zet i kan lungawi zet. I cumi thawn pehpar aw in hmaisa i kan rak relmi tu hla tirhthlah bungruk sung i deacon deacon kan ti ke ma tirhthlah bungruk sung i minung pasarih an rak hrilmi pawl thu hla kha mal takte rak kir sal ka duh i sialal khan a rak rel zo nain Khadok sung i ummi kha kan zoh a si le cu an hnaṭuan cu mi rian a si mei. I cu tikah minung tampi in hi pawl hi kawhhran deacon an si tiin an rak ti. Cun a hrekhat in annih pawl hi cu kawhhran deacon lawmam cu an si lo asinain Mirang ṭawng vun sang sela preview cu lo a si le khun tui hmaisa bik i hmaisa bik i an langhtermi maw yang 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 tiang kan ti ke khemi prototype a si tiah titu khal minung tampi an um i himi thu thawn pehpar in kan ram mipi pawl hin kan theih a thupi tiin ka ruat i ziangah ti si ahcun minung tampi in himi kha an lamai tikah kawhhran sungah vuk ti rori apply tu tla kan um i e cu ruangah ziang ha kan ruah dan a si ke hi pawl hi kawhhran deacon an si maw cule an si a si le cu a fiang mai ke an si lo a si le cu ziangtin ha kawhhran deacon pawl in hnaṭuan in zirh thei ke timi kha rel tlang sela sialal in kan thok ke aw. Lungawi um a hlan ahcun himi hi deacon ah kan rak ruat i culen minung pasarih a rak hril tikah deacon cu pasarih ding ti tla kan pianthar pek te khan kan rak nei zi. Pathum kha pa le fapa thlarau thianghlim an si, pasarih kha famkim a si ti ve khan kan feh i America kal ah a hna hnok hnuai ni hlei nih kan hril lawlaw ding ti vek tla kha ka the zi. Rualpi pastor pawl khan i rak simtu an um dai. Sinain cuti vek i palai a theih la palai theih lo ya tilen Bible an ngan thlu hlan a si. Peter kha thlarau na khah tikah nan lakah minung pasarih thlarau i khat le fimnak khat hril u a ti tikah cun a hriltu ding rengreng kha piangthar lo ti cua ci men an si lo, nainganzi tuah theihmi minung khat an si lo. Khai hriltu pawl kha piangthar pekte, Pentecost pek ni pekte kha si tikah cun esa cung ralut kan lungawi tuk i cu tikah khan khai minung pasarih kha Peter in Thlarau Thianghlim in a sim lo ahcun pasarih a ti ngam lo ding. Curuang minung pasarih kha Peter cun an um a si ti kha Thlarau in a sim ruangah fimnak i khat le Thlarau khat pasarih an ummi kha hrilau a ti nambat kha pekmi kha si i culen hi pawl hi thil hi nan ti cenglen nan ti hnuai ni in ti o hlau la ti hnuai ni a um a tul i hinah hin Paul Bradshaw hi cu Richard student pawl cun an thei thluh ding i himi Paul Bradshaw hi Anglican professor scholar si i Europe pawl hi ziang ah si maw an cabu khung zet i culen Logos Bible so war vek tla hin himi hi an zuar duh lo i ziang ah si maw British pawl hi hnan hnok zet i himi pa hin Rites of Ordination a ngan mi ah Irenaeus i a rak ngan mi Irenaeus cu between 200 le 300 AD maw theih theih thu kha le theih chawk lo i cumi pa i ngan mi ahcun hi pawl hi X bungruk cang khat sin cang ruknak hi cu deacon an si lo thei a ti. Ziangah ti len hi pawl kha sub tables timi kha Christian pawl in deacon ah kan rak ruat i culen waiter ti vek tan kan rak ruat i a si lo ding himi hi prophet pawl an si sawn men ding tiah phase pahra ah a ti. Cuna cun X bung ruk kha deacon kan vun ti mai a si ahcun kan ti sual thei. Mah lawng te an hnaṭuan mi kha cu deacon hnaṭuan a si i culen serving on the table timi saw kha cu Saturday khal in na run bet ding i mi harsa bom Hellenist Hilata lu timi pawl Greek miphun pawl kha Jews ṭawng hmangmi pawl nupinui pawl nuhmei pawl kha bawmtu bawm bawmtu ding hrang i Peter in cabuai ah hna ṭuan u a timi si. Kan theihthiam theinak ding hrang ahcun khatawk i cabuai hna ṭuan timi kha management finance finance management cu a si lem lo men ding. Ziang ruangah ka sim duh ti len thaizing ah kan thaizing Pathian caan ṭha in tuahsak len kan topic ding cu elders sisa cung khan in hau deuh ding si khawh a thupi kha cu cumi ah X bung hlei khat tuisa sui i Bible an lehmi kan thlun a si len apostole i culen cumi ah khin 11 a cem zong ah khin Antioch khua pawl in Jerusalem i harsat mi harsa bawmhnak an kuat lai ah khan elders pawl kut ah an va ap ti um. Cu ruangah a ngaingai ahcun elders hi solo elder a si lo, solo pastor a si lo. Dungthluntu san ahcun elders kha cu plural a hman ruangah plurality of elders an hmang i tangka management a tuahtu hi elders an si. I tu sun ahcun pastor hi pakhat lawng vek kan si puakpi ruangah zianghman kanmah in kan tuah thei lo. Deacon thawn hand by hand in kan feh, hand in hand in kan feh tlang i asinain pastor kha tangka management ah committee a tel i budget suai a tel timi kha sual a si lo, biblical sawn a si. Cucu i X bungruk sungah hin serving on the table timi kha tangka an kai ding, Cule management an tuah ding, program an suai ding, budget kha an an suai ding timi kha tiin apply kan tuah ringawt silen kan tuah lok mai silen a si thei lo. Anmah i historical context le literary context khal kha zoh a ṭul i khami context pahnih zoh tikah khan miharsa tam tuk an um. Tuisun ni ahcun America ram ahcun DHS kan nei, Department of Homeland Security kan nei i cumi in mi fara an bawm thlu i kum 60 le kum ngan ti ve te hin senior citizen pawl tla cu hi bawmnak an pek hi maw, Medicaid ti vek an pek tikah. Sinan ali cha se ah khan cun mi fara pawl le nuhmei pawl kha bawm tuan nei lo law law kohhran i ṭawan lak a si. I kha vek kha sela ṭha ka ti zat i America tlai kohhran in mi fara bom thlu law law siseh la cu kohhran hi kan din ngam lo nasa ke zi a minung pakhat thi hmanh ah thong hlei nga thong 20 lai cem tikah atu cu kohhran member tuk suksonak kan khuasat mi khal hi a kha ve kha kan tuah lo ruangah si. An nih kha cu an tuah thlu kohhran i ṭawan lak thlu mi si ruangah cucu himi hi deacon hnaṭuan cu a cang thei cang lo thei. Asinain Philip kha evangelist a si i cui sin Stephen kha martyr i thi hmaisa bik kha si i i cu ruangah nangmah in na pom ma pom lo in ti sehla deacon cu ka ti ngam lo ding. Cun deacon a si khal ka ti ngam lo, a si lo khal ka ti ngam lo. Ka lungawi e. Midang te comment kan pek duhmi um maw? Sia Sui, Sia Sia Cung na rat live ve thei kan lungawi tuk. Sia Cung in a run bet lek pei Sia Cung a ṭung hlan te ah mal tein. Sia Lal in Sia Lal hi Kohhran local church structure reipi buaipi a si. New Testament deacon cabu kha na le a ṭha ding ti kha i ti leu le ve. E siselaw tiin caan pek in ka run let i. Kami ka le le kha cun a ngial nga nih theih kha ṭul i. E hi cu kan ram in kan ṭul tak a si ka ti. Pastor le his pastor and teacher, pastor le zirhtu ti kha kan rak let i. Cun deacon ti kan nei si. Tuna hin kan rualpa John Van Calder nih a theology of evangelist timi hi kan let i ka ṭheh zik te. Himi cabu pathum hi cu kan Lairam kawhhran khal hin kan neih tengteng a ṭul ti ka ruahmi thlan si. Himi cumi ca New Testament deacon timi ka hun lehnak ah khan himi bung ruk apostle pawl cangvaihnak cabu hi a bei nasa hi. Tu sialal ti vek cun deacon ti kawh theih cia an va si lo hmanh ah an hna paoh paoh hi cu deacon hna rak an rak ṭuan i. Cun Philip le Stephen kha cun a thu an sim i a deacon kha cu thusim thei deuh kha cun rak um ve si pa si. Na hi tawk ah hin an hna hi hun zoh ahcun cabuai lam ei le in lam tarori member ṭulmi lam khan sui. Cun hi tawk ah thinlung mi khoihtu cu an tlinnak a yi chin hi ropi tak a si. Thlarau Thianghlim i khat, zumnak i khat, fimnak i khat ti vek tla kan si. Cucu kan ram kawhhran dik tak hin hi vek tlinnak tak nei deacon riantu E thaizing lam ah kan hun zoh leh ding i pastor khal cun Bible vek i tlinnak tak nei pastor ti vek hin feh using la cu ziang tluk in a nuam ding i ziang tluk in kan hlawhtling ding ti hi ka duh thusam mi si. Cu vial cu ka hun bet mi si seh la. Sia Cung. Oh, si nan van chimmi a van tling tuk ko rua te ka ruah i Siala le chimmi zong kha Acts chapter 6 kha a deacon an si lo tinak cia kha cu chim duhmi si rua lo te ka ruah i cauk a hei hmuhmi theologian pakhat i a view kha a vun chim in ka vun thei i i kei zong hi ka zoh tikah amah hi a text kan zoh si ahcun deacon an si kei tam tik na cun rawl ei maw thil i phawtzamh lei kha nung chambau tikah a phawsal pawl nih khan kan pawl buai ve khan a si ti nih khan hi an vun thil ce mi hna hi rian phun dang hleice te pastor pawl an ṭuanmi Pathian biachimnak nakin khi zei kan ti le rian phun dang a si ti langhter tikah hi a si ti cu Tu cu siasui bantukin nihin kannih kan Lai tikah zeitindah Khrihfa A a a aw ṭhit tuk. A mah tla a tla a rak kir sal ko ding. Sa ta ta pakhat ten ka bek thei maw? Oh, run bet a he. Uh, himi Osa cung a ra lut zo. Siapa na. Oh. Sa cung vun pe law law na aw ṭhit tuk law. A ngah lo bang. Oh. Kan nih hi kan connection hi a vung satal lo ngai vun ka thei thiam lo. Ei kan nih lei deacon kan i thim tikah Atu khat hi mi a nun zong ai dawhmi tete ti kha Bible ah an chimmi Bible kan kan tu sinain zeitindah deacon han ngah theu tiah cun mah le sangeng le kawi le sang le lam tho nih khan deacon rian kha vun ṭuan a si. Cun atu tiang ah Baptist ram kan zoh a si siah cun phaisa tam deuh ngeimi paoh nih hin deacon rian hi ṭuan a si. Cu tikah ne nih Khrihfabu chung i a piahtana mi deacon le pastor pawl kan kal ṭi khawh tawn lonak hi zeidah si cun zeidang zeidang nak nakin hi Acts chapter Acts apostle daruknak i deacon an rak deacon rian a ṭuanmi hna minung pawl i an sining khan i hin Laitlang i kan deacon pawl nih khan an ngeih lo tikah khan bawmtu si lo khan a caah cun piahtana chuahpitu ah khan kan can tawn nak si tiah ka hmuh. Cun i cemmi cu deacon nih hin thlarau minung an si i Pathian biatak a theimi an si siah cun zei bantuk dirhmun sang a thiammi an si zongah pastor bawmtu ṭha Khrihfabu ah bochan awk tlak an si ko hnga ti kha tawite vun chim ka duh ve mi si. Hi apostle dal ruknak hi tikon rian hramthoknak si dawh a si ko rua te ka ruah nak kha ka van na chimmi kha van bawmh ta ka duh ve mi si. Hmm. Saturday ka pe thei maw? Run pe Okay, lung um deacons an si len kohhran kha establish an si hrih lo ruangah an qualification kha le hnupi lawngah Gentile kohhran a rung din hnu lawngah khan an qualification kha kimcang zatin Timothy hnenah Efesa kohhran establish kohhran kohhran pitling hnenah khan a ret. An qualification kha simi. San hi to kha cu early church rori kha si tikah kohhran ding pek ten si ruangah an qualification kha thlarau i khat le fimnak i khat a timi khan a huap thluh. Ti khan thei sehla i deacon an si khalen qualification a cipciar ṭul loin thlarau i khat le fimnak i khat kha an si qualification kha a sang tukin cumi pahnih in a huap thluh. I culen tuisa cung i simmi kha kan let khan thei a ṭulmi cu pastor khal hi Pathian i kawhmi taktak le sahriak thihmi taktak kan si. Lo ahcun pastor hi ṭuan ding a si lo i deacon khal hi qualification a hmi lomi khan deacon hi ṭuan ding a si lo ti khan letkhan thei nung na cumi kha cun Jesuh Khrih piangthar pawl in kan ton tik ni khalah kan ning a zak lo ding. Mah lawngte ka bet duhmi taktak cu Apostol bungruk sung i ta sirhsan in deacon in kawhhran an hruai ding. Serving on the tables timi cu administration a si lo. Literary context khalah cun variety meaning a suah thei ko a hmaan. Sinan khami literary context ah le historical context hrimhrim ah khan annih kha DHS ti vek bawmtu an nei lo. Nuhmei an tam tuk cumi hmanh ah Judah nuhmei pawl le Gentile nuhmei pawl an thleidang awk tikah Peter in kannih cu thusim le thlacam in kan buai ding i cabuai hnaṭuantu ding in hril sak u a timi cu administration a si lo. Curuangah administration cabuai hnaṭuan kha cu serving a si tikah rawl an zem ah maw, tangka an zem ah maw, tangka an khong ah maw, miharsa le mifarah an bawmh ah maw khami kha serving on the table a si i variety of meaning a va suah khalen khami kha administration a si lo. Cumi cu an role ah kan luh ruangah maw an qualification lawng si loin an role role timi cu canvo a si. Ziangah maw mai kuang lo na nor ti vek kha tu hrawng cu social media khan an ti awk ka hmu ringring i i Mizo ṭong a si hmang kha kha mai kuang lo na nor timi kha role a si. Why are you doing Ziang ruangah cumi na tuah that's not your role. Na role a si lo pi, na canvo a si lo pi, na hna a si lo pi. That's not your business an ti awk vek khan kha vek pungsan kha si i i cu ruangah himi hi himi base khan deacon pawl in kohhran an hruai ding i administration an kai ding i pastor pawl cun thu lawng kan sim ding timi cu a context hrimhrim ah historical context ah literary context ah a hmaan lo law law ti kha a nan let khan thei lo len sungkhat unau pawl nan let khan mai a ṭul ziang ruang ti le Jesuh Khrih kan ton tikah a ka simmi hi a hmaan sawn ding hau kho cunah cu cumi hnu in nan let khan hnak cun tu ah let khan mai au ti kha ka lo sawm duh sawn ka lungawi. Lungawi tuk he kan caan he a feh vivo ruangah kan kan rak pe vivo mai ke ti khami thu hla kha tampi reipi rel tla kan duh men ding nain yang kha lo le kan kan caan he a rak feh vivo ruangah kan rak sunzom mai ding i i mitu te sia lali simmi siseh cun sia cung le sia sui simmi khala siseh la table serving kha tu le tu a lang ruangah khi hnuai lam i ka ret mi sinan kan rak pe lo lo mai ke a thu a hlawm deuh ruangah table serving timi kha tu i tirhthlah culo sile apostle pawl hnaṭuannak bungruk caang khatnak le caang hnihnak sung i kan hmuh theimi a si. Cabuai par i hnaṭuan timi kha tulai ah hin theih sual a olte i minung minung tampi in thuneihnak a si ti i latu khal an um i cun a hrekhat in a hihi cu sumpai lam zemawknak a si ti khal latu khal an um i cun a hrekhat pawl in himi hi cu ei in zemawknak a si ti latu khal an um i khami table serving a timi kha an hrilawknak san bik a si. Cu ruangah Khatawk i deacon pawl i an ṭuanmi cia kha ziang ha a si, ziang ruangah ha an rak hril awk? Thuneihnak maw a si, maw culo a si le ei in zemawknak thu maw a si? A fiang cu a fiang zo nain tuilai ah minung tampi in an rak kherh sal tikah rel a tlak in ka thei i cu ruangah khami kha rel ta seh ti. Sia, sia lal thotho in kan thok ke, cule sia sui le sia cung kha keimah lo kawh ṭul loin zaangfah tein nan nan comment kha sia sia lo thlu in rak comment chih mai ula lungawi. Na mute aw. Okay. A table serving kha ti. Si. A tui ka rel mi tlun kha cu ka ka bet tuk duh nawn lem lo. I ziangahtile deacon cu a hramthoknak a tong rengreng ah deaconas deacone himi deacon timi cu to serve a si lo len uh, waiter i an rak hmanmi tla kha deacon a si i cuti kan ti tikah a hna kha a job prescription kan ti cu job prescription rengreng kha serving a si. Khi kut le ke taksa i sap a si. Ka hngilh thei lomi cu Atlanta ah khin crusade uh, camping kan rak nei dah i cumi ah kan camp vat tuahnak kha minung pakhat i prayer garden a si in ti. Culen hi pa hi deacon a tuan i culen tu cu a retire a pin sin in ti. Cucu ka vun sut vivo tikah cun a ka kum a cang i deacon ka tuan thei nawn lo. Deacon hnaṭuan cu serving a si ruangah mi ka sap thei nawn lo i himi te ka neih mi te in ka lezi cunah thlacamnak ah ka hmang tiah camping tuahnak ah kan rak hmang dah. I ti duhmi cu mi kan sap thei nawn lo cin khi cu kan bang cin le kan kum upat cin kha si ruangah a job a job prescription rengreng kha serving a si ruangah cun tuisa Titus i bidek pawl i an nganmi Greek tong i an rak nganmi pawl a simmi pawl hmuahhmuah kha sim a zi. Rawl nitin an sap ah maw asilo len tangka an sap tangka an khong i tangka an zem ah maw Culen midam lo an ve ah maw cumi kha serving on the table a huap thlu thotho i administration cu a si lo. Voi hnih ka sim zo i tu voi thumnak si voi li ka sim law law ke zi administration ukchuk zi a si lo law law. Ukchuk zi a si hrimhrim lo. Kan pastor kha an ṭawnṭai tuk, an aa ciapci tuk khal a si len. Bible cafeh dan ah khan an nih aa ciapci le fim hrekhrek thu khal in thu a rel lo. Deacon hnaṭuan hrimhrim kha cu a hna hrimhrim kha administration ukchuk zi a si lo law law. Ca cu zat cu tawk ko. Sa cung le sa sui khan vun bet hai seu. Salary un timi kha a khami bak kha cu rel ding a um lo. Hi to ka bungruk sang khatnak ah khan in in the daily ministration ti kha kan Bible le mi ah kha cun hiti hin a kheng a si an ti kan scholar kan consultant pawl in nitin rawl zemnak ah ti bakin le duh ti si ministration ti kha administration ti lam i lak ding ukchuk ji lam i lak ding a si lo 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 hi to ka khan a tong hrampi Greek i a sim duh san khala khan ti le rawl lam rori a simnak a si ti si i Hetoka hin mithi zo kan rualpa sia ca hmung cun pa sitra ihsin ka bang ding di khon ka siau ding a ti ziang ah so ka pastor tuan khon hi di khon pon thai tha in tuah ter i pastor thai tha tuah ter ve khi ka duh a ti capo ah khan khati thu neihnak lam pastor to dingo khatin to to hlah ti ti tu lampang tin himi bungruknak apostle cangvoinak cabu hi lak theih dingin pak te kha um lo i ti kha sialal ka hun support ka hun pet tu e. Si si a sialal le ka sia sui chim mi kha zeihmanh ah lawk um lo e Laitlang ah Khrihfabu chungah hin pastor nakin deacon a hleice in chairman nih khan nawl an ngeih ti cu kan zate kan theih si. I Laitlang lei Khrihfabu ahcun pastor nakin deacon pawl nih khan nawl an ngeih deuh. I cu nawl an ngeih deuhmi cu hi dalruknak i table serving phrase interpretation an tuah ning khan si loin anih cu Khrihfabu tawhtlaitu nawlngeitu hrimhrim a phuai ah khin an i ruat i pastor hi company manager ah khin an ruah. Cun anmah khi CEO ah khin an ruah i pastor hi manager, company silo sile hotel i manager, company ngeitu, hotel ngeitu nih a duh paoh i a hman bantuk khin hman ding phun ah khin a tam deuh cu Laitlang pastor umkal ning cu si. Kan duh ahcun kan in hman lai, kan duh lo cun kan in hmang lai lo. Kan duhmi paoh khan a kan tuahpiak awk si ti i ruahmi tam deuh khan si i atu nan hun ti bantukin kei ka vun chim duhmi pakhat te cu zei dah si tiah cun Laitlang hi tluk i Khrihfabu chungah pastor le deacon kan kal ti khawh tawn lonak le Khrihfabu tampi piahtanan tonnak hi mi Act chapter 6 kha si loin an biafang hmanmi hi kannih Laitlang ahcun Khrihfa upa tiah an hman i maka Khrihfa upa ti kha Bible kan leh tikah elder a timi kha si ṭung i elder kha le pastor kha ai khah fawn ṭung tikah maka term khan nih khan a kan buaipi mi si rua tiah ka ruah i Lai Khrihfa upa timi hi hmang ti hlah usih law deacon ti bak hin hmang usih law deacon i a rian cu Khrihfabu chung i herh a baumi tawlrel pastor ṭhithruainak tang i bawmhchanh thazaang lei va ṭan khi si ti khi fiang kho na selaw Khrihfabu hin a buai lai lo tiah kei zong ka hmuh ve mi si. Nan vun chimmi hi zakhat a zakhat in a dik bak mi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei a ngaimi ca zong ah thluachuahnak tampi um lai tiah zong ka zumh mi si. Kannih Khrihfabu hoi nain cun kan dikuan pawl hi pastor ṭhithruainak tangah ṭha te khan a ummi khi an si. Hi kanmah bantuk Khrihfabu hi an tam tuk lai lo dah tiah ka zumh. Hi a ruang cu kannih cu a min hrim ah kan deacon tiah kan ti hna i deacon cu hi Khrihfabu a rak dir ka te ah hin phaisa zong an rak ngei theng lai tiah ka ruat lo. A tam deuh cu tu sia sui ti bantukin a rawl ei awk bak bak va phawt va zamh le nuhmei ngakṭah va kilven bak kha si lai ti kha a fiang bak mi kha si ko. Cucaah cun administration lei i kan rian a si ti hi cu mahi caang hin cun lak awk si hrim lo te ka ruah. Asinain Siapalal nih vun chim bantukin pastor pakhat lawng a vung si ah khan cun deacon board nih khan vun dirpi lo ah khan cun ai vun i kaih lo khate tu kha cu. Cun Laitlang i Khrihfabu hi bu ngan zong kan um, bu fa zong kan um i pastor pahnih pathum a la kho lomi chathoinak kan cun deacon nih khan biatak te khan vun ṭhithruai khi a hau. Cun a pahnihnak ah practical in zeidah vung um kho ti ahcun pastor ka ngakchia te si kum 20 le kum 4 kum 5 kum 30 tang a si i khalak ah khan tar le upa Pathian bia zong rak hngah li khua rak ruat khomi deacon hna rak ngeih a si ahcun tikhin thil khi a vung ummi khi a um ve. Cucaah cun mino tete kum 20 sawm lai pastor an ṭuan i Bible zong thei tuk huaha lo i pastor an vung ṭuan tikah khan deacon group pawl senior pawl nih khan biatak tein admin nih vun bawmh lo tu ah khin cun tlawmpal te cu practical ah khan a kal tawn kho hnga lo. Ei asinain kha kha khi norm pakhat standard pakhat in lak awk cu si hrim hnga lo ti kha vun chim ka duh ve mi si. Kai lawm. Lungawi tuk a fiang law law. Hi kami table serving cabuai par i hnaṭuan rianṭuan timi cu ziang ha si timi thu thawn pehpar cun suh ding dang a um nawn ding ka zum lo i cumi cu kan rak tan kei. Cule tu cu hmaisa i mal takte kan rak rel cia zomi kha kan vun bet kei thusuhnak pahnih pathum lai ka rak pom ding i ti yang ti le thuhlum hlawm an si ruangah i deacon hi kan nih kan Laimi pawl in kan hril tikah ṭam in kan hril hai i asinain Bible siar tikah hin ṭam in ṭam i hril awk timi a um lo i appoint deacon ti rori a si mirang kan sang a si le deacon an ret appoint ti cu lai nia ti hna kan ti ka deacon ah an hril an ret ti rori kha si mai maw e cu ruangah rian khinh he ni ko si hna an pe an pe ti rori kha si i cumi thu thawn pe paro in practical tak in kan Laimi kawhhran pawl hi ziang ha suggestion kan pek ke tam i kan feh rero mi hi kan context thawn kan my culture thawn a kai o maw culo a si le kan Bible vek in hnaṭuan pek awk hi ha fehpi sawn sela khat ke timi kha pakhatnak ah sisela cule kun cumi thawn a tuai thei ding ti ka ruahmi cu deacon pathum tengteng pasarih tengteng ti vek i hrilawk tla kha ziang ha kan rel duhmi um maw suggestion kan mipi pawl zumtu le kan kawhhran pawl hnenah suggestion kan pek duhmi a um maw timi kha vun bet sela cun a pathumnak ka bet duhmi cu ziang a si ti si ahcun kawhhran hi kawhhran hmaisa pawl kan zoh a si le hmaisa bik i kawhhran pawl cun deacon rak ngei lo tla an rak um men thei ti ziang ah ti le kun Paul i khual a tlawnnak kan zoh tikah deacon hna an pe ti a um dah lo i kawhhran upa hna an pe pastor an va khanh ti lawng kha a ummi si. I cu ruangah Timote kuat khatnak chungah kan zoh a si ahcun deacon le pastor pawl i qualification a pe nain Titus hnen i ca a kuat tikah cun deacon pawl i qualification kan hmu thei lo. I cu tikah Bible cathiam pawl in ziang a ti ti si ahcun ziang ruangah Timote hnenah cun deacon le pastor pawl i tlinnak thu a sim nain Titus hnenah cun pastor pawl i tlinnak thu lawng a sim timi thuhla thawn pehpar aw in Bible cathiam pawl in ziang a ti ti si ahcun Timote cu kawhhran pitling cia zomi a si. Pastor an nei, deacon an nei, cu ruang an pahnih te tlinnak a pekmi a si. Asinain Titus hnenah cun Crete i kawhhran a va din tikah kawhhran ding pek te a si ruangah pastor lawng an nei i deacon an nei hrih lo a si tiah Bible zumtu Bible thiam tampi in an rak zum i i cumi thawn pehpar aw in thusuak duhmi le kan ram pawl kan ram mipi pawl kawhhran fate deuh pawl hrangah thusuak ṭulmi cu deacon hi nei lo in teh thil cang thei a si ke maw timi hi bet law law san ti. Deacon minung paziat kan kan hril a ṭul timi thawn pehpar aw in kan suinui tikah deacon nei lo te a cang thei maw, kan hrangah hi thil cang thei a si maw timi kha bet law law sela cumi pathum cu kan rak rel khawm hnik kei cu. Sialal sialal in kan thok ke cule sia sui cun sia cung a remcang dan dan in nan run bet me khi cu tio lungawi. Ziang khala si len hi ti na si. Duhthusam ve khan presentation ve kha vun langter sela cu a ṭha ding nain sinain caan khan in daih lo ding i kan vun pe vivo mai ding a ṭam thu ahcun Bible ca sungah hin ṭam a um lo i Cule early church ah khan kan hmuh thei mi kha cu 150 300 hnu hrawng kha cun deacon kha ordination lifetime hrangah khan an pe i culen malten ka vun kom duhmi cu keimah khal ka lung awizet sa cung le sa suan vun sim khan thil tam tuk a fiang i kan nih tla hi term kan tuah ve nain qualification deuh in kan feh tikah cun cutin term ngaingai in feh theih lo kan kohhran kha. Cui len kan nih kohhran vek ah hin tuisa cung i kanmah lawng hi deacon tin kan ko i ati kan nih kohhran tla cun deacon tin kan ko ve i chairman secretary kan nei lo. Pastor kha keimah ka ṭuan i chairman ka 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 ṭuan i culen vote hi kan thlir dah lem lo. Vote kan thlir a si len a vote a mal sawn kha thin nat um thezi. Cu ruangah vote thlir lo dingin a ṭul thu harsa vek cu zarh khat tla kan hngak i zarh hnih tla kan hngak i thlacamnak thawn cun kan rel sal i cunah hin administration khal administration a si lo ukchuk rian kai lo kan ti ruangah deacon kha sa cung a sim vekin pastor solo pastor pakhat lawng cun kohhran kha mah te hruai thei lo ruah deacon thawn kan hruai tlang kha sim azi an nih an hna dang kan nih kan hna dang nain business meeting kan tuah ringring i cumi ah chairman kan nei lo cule secretary khal kan nih kan nei lo i bookkeeper kha midang deacon ah ṭuan lomi khan ṭha tein tangka cazin in tuahsak i cumi kha kan feh dan a si. Cunah term thu ah khan cun kum hnih dan na kan tuah ding i culen kum kum li term hnih pe i cule term khat tal colh si sela ti kha kanmah kan culture kan context i zir khan kan tuah tum nain kawhhran fate ahcun cuve kha a um lo. Minung kha khati a deacon qualification um lo mi rori a sawn i sawn awk phun kha thil dik lo si ruangah a qualification par ah khan thumawk ding hi practical a chiah bik. Culen kawhhran a kawhhran hrekhat ah deacon an um maw tiah cun atu Mirang kawhhran kan dung nai te i thusim nak ka va tuahmi tla cu New Beginning Church an ti. New Beginning Baptist Church an ti. Cumi tla cu deacon an nei lo. Yang ruah ti len qualification qualify deacon ding an um lo an ti. Cuti ve kha si tikah a qualification par tlinnak par ah khan feh sehla cun amah lawng te tui Sia Cung te Grace Baptist Church ti vek cin khi cu an tam tikah Laimi context ah khan ziang tluk i kan chim ro khalen a ngah lo deacon kha cun a uksuk zi thotho ah kan feh ding ti a si len ṭham tuah cu ṭha ṭham kan tuah lo i early church vek i ordain kan tuah a si len kan si sual thluh ding cunah khan ṭham tuah kha cu kum thum voi khat ti maw kum hnih voi khat ti vek maw cun len ṭham hnih lawng ṭuan thei ṭham kha cu colh ding ti vek maw mah lawng te cang thei sela kohhran a dam theinak ding ahcun chairman secretary timi cu nei lo sela secretary kha cu deacon lovin kohhran secretary in ṭuan sak mai sela chairman kha cu meeting chairman kha cu pastor an lead sela amah lawng te cuti kan ti tik khalah practical a chiah lomi cu pastor thar kum note ṭuan dah lomi kum reipi deacon rak ṭuanmi i Pathian thungai thlak le thinlung zate a rak riantu pawl kha cun khami ziang tluk i deacon an va ṭuan khal a si len kum re an va ṭuan kha len mi influence duhnak an nei cuang lo Pathian tiniak no te an rian sawn i cucu a ṭam thu ah khan siseh la cun deacon hi Anglican pawl tla cun tui priest le bishop ding khi a hmaisa bik ah deacon si deacon ah ordain an tuah hmaisa i first step ah an an, an nei curuangah deacon hi ordain tiang an tuah ordain timi dik be kha cu a ti hmat kan piu ani hi a tling tinak kha si mai pastor ordain khal a ti hmat kan piu tinak a si i New Testament ah ordination ordain term um lo pi kan ti san bi dek kha cun Second Corinthians sung i ta kha cu a Greek tong hrimhrim mi he a ziang so khimi na kut thli ro timi le na kut kha na kut kha na kut thlir so ko timi kha khami kha ordination a si ti khan a ti cu ruangah cun kan kut kan thlir in a ani cu tling a si kan timi kha ordain a va sim a zi cu ruangah term kha cu cutin feh seh la a hnapek hnapek thu ah khan cun amah lawngte kan kan kohhran cio ah hin hi pa cu Pathian a thinlung zate in rian rian a duhmi a si culen a Pathian hnaṭuan rori a duhmi si timi kha cu ordain hman hi pe seh la cucu a si culen qualification ka ka phi non maw sa cung le sa sui khat in an vun bet ve ding i cumi zat kha cu siseh la Na rel tha khom mai. Hun rel har zet keimai pastor tuannak experience ah hin kawhhran va dintu le thawktu inn li inn nga ti vek inn kua inn hra ti vek deuh ringring a si. A deacon hun hril ding le hun dih ding khal cu a har lo zet i khatlam a har zet i member 800, member 1000, 500, member 2000 ti vek ah hi cun phun dang tak a hung se le la la ding i e kan nih tu na cun Kawl lakah ramthim lakah focus in kan hun tuan tikah a deacon hun neih ding hmanh hi har zet deacon nei lo hi kan rak tam zet i missionary pastor le khati member pawl i tuan mai kha kan sui i ṭam thu hla ahcun a Bible khal ahcun a lang lo i i a ṭha le a mawi a ṭhatnak ding i hman kha si i ṭam um lo i kan tuah si ahcun a pastor khal siseh a deacon khal siseh a tlinnak kha dungtolh thei a backslide thei kan si tikah khan a khami i a dungtolh le a mawi nawn lo hnu khal i kun pe vivo tu vek tlak in a rung feh pang thei si a ṭam te tla hi cu a ṭhet ve hmang lo maw ti tla hin ka ruat i hi kawhhran hrekhat kha cun ordain damsung deacon ringring ding upa thu neitu ding ah ti vek kha cun an ti i cumi khal cu Bible sungah hun lak ding cia khal cu a um lo men ding i tuna cun keimai hman dan ka duhmi ahcun mitu i ka rel zomi a hril khal a sual a sual lo ka tinak si lo hin pa deacon tlinnak Bible a ummi inn a tling maw ti kha tindan pe ta seh. Cucun deacon hna pumpeo thei nan um maw? Deacon ṭuanvo tla tindan ka pe ding. A deacon hna ka pumpeo duh a si timi hi ka la ding ti hin ka ruat i ka fapa thawn ta cu cuti cun kan hun rel i cuti kan hun fei a kawhhran ta pi cang lo ti na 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 cu pahnih hin an pumpeo hoi. An tling maw tling lo ti cu kan hun zoh i a zaangfahnak deuh i tling an si. A cucu a cuti pumpeo i servant hun pumpeo thoi di khol hun tuan na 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 cu a nuam zet. Atu tiang ah cun kum hnih cu a si. Cucu a hril i hril hman hi politic a um pei maw ti lam si ka ruat. Cula pumpeo lam in si ko ko sela ti hi zirh vivo si ka tum. Cucu ka hun ti ti ve mai mai si sia cung hun ti seh. Si a a tha a sunglawi tak si. E atu kha sia Titus kha a miphun pathum hrawng a hun chuah i tawi tein ka vun chim ve si ahcun nan chimmi kha kai vun hrawm dih ve ko e. Pakhatnak ah a ṭam kong kha uh, practical in kan zoh a si si ahcun ṭam hi a herh pah rua te ka ruah ve. I a herhnak a herh tiah ka tinak a ruang cu Kannih cu kan i thim tikah khan qualification a tling i a chuakmi nak nakin a tling lo lo te kha kan si. Hi a fawinak in ka chim si ahcun member hnih thum te kan umnak ahcun cingla rualchan na tam deuhmi le khua le ram a tam deuhmi paoh nih mi vun ngolter hmanh khi a har ngaingai khi si. Cucaah cun ṭam kan khiah hna lo a si si ahcun a ngah hmun nih khan an ngah lengmang le an chan chung ṭuan ding khin an um hnga. I kha tikah khan khatalei ṭuan a duh vemi Bawipa ca pek a duhmi vialte kha kham tabaw hung si tikah ṭam ngeih hi a vung ṭha ko rua tiah pakhatnak ka vun ruahmi a si. Cun vei kha dikon ngeih lo ah a si kho maw tiah nan vun ti Bible ahcun Paul nih Khrihfabu an rak derh ka an rak khual an tlawnnak Khrihfabu an derhnak ah khan cun direct khan cun dikon kha vun derh awk kha vun khinh awk kha a rak har hrim lai. Zei ruangah deh cun ani set up le kan i set up hi tlawmpal te ai lo deuh lo te ka ruah cun atu ah sia sui te hna mission field in nan va kalnak khi le Paul rianṭuannak khi ai lo fawn ṭhan lai. Kannih Paul Laitlang i Khrihfabu kan derh ning le chat planting kan tuah ning kha le Paul te hna kal ning kha ai lo lai lo. Kannih cu Khrihfabu kan vun derh kan ti tikah Khrihfabu thar kan si hmanh ah khan a chuahka tein Khrihfabu rak simi an si tikah inn ngan si zong ah khan dikon i vun thiah awk kha a si na pitnak khi tampi um ve. Sinain Kawl lak te hna i mission field i Khrihfabu vun derh ahcun dikon vun thinh awk kha khi a si thiam tuk lai lo tiah ka ruah. Asinain an tha tho seh, pastor pa lu chuahpi tu ding ah ti fangfang hei thim ti dah lo ah khan cun hi Bible chung i dikon qualification pawl he zoh ah khan cun thim awk kha cu kan hmu lai tiah ka ruat lo e. Sinain kan i Laitlang lei ah hin cun inn nga ruk te kan si zong ah a caan caan ah cun an dihlak hna kha kan thim hna i tahchunhnak ah inn ruk sarih hna an si ahcun dikon pali an si ahcun thim lomi kha pathum lawng an tlan tikah title kha vun khinh khi a hau ti bantuk khi si kha tu kha cu standard ah khan vun hman lo khan practical pawl kha ka vun chim zawsawh bia ka si. Dikon ngeih hi kan i Laitlang Khrihfa sinak a sau cangmi an cun dikon ngeih hi a ṭha ko rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun pastor khuate mi tlawmte ahcun pastor kha pakhat vun ngeih a si tikah qualification a va tlin le tlin lo hmanh ah khan pastor zulkhaltu le a tuahmi zohpitu tal ah khan cun a hau rua ti khi na biahalnak pahnihnak kha vun chim ka duh ve mi a si. Cun a pathumnak ah vun zoh ka duhmi cu a number te hna hi cu Kan i khuapi lei Khrihfabu member tam deuhnak ahcun deacon pakhat nih hin inn 15 inn 20 kha ṭuanvo kan lakter hna i makhaning khan deacon number kha kan va kaiter khi va si hnga. Asinain member tlawm deuhnak zongah khan deacon pahnih le pastor rumro kha ṭhat deuh lo caah deacon pathum hrawng le pastor te khan kan kal tawn ning a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. I a Khrihfabu chungah kan i ṭhithruai ning zoh tikah qualification ngaingai kha a hmimi kan um lo tikah term hi cu a hau ko. Pakhat le pakhat i chaan i cun kannih lei ah cun zeitin a si hoi ti cun atu i Sasui na vun chimmi a vung ṭha tuk nain kannih Laitlang ah hman awk vung ṭha lomi cu dikon ṭuan a duhmi kutthler uh ti kha Laitlang ah na ti si ahcun ahohmanh an thlir lai lo. Anih cu kan thim ko hna bu hmanh ah khin ṭhuatsa khin ṭial hnik. Ṭhuatsa an ṭial hnikmi kha ṭhuatsa an ṭialmi kha e na ti ahcun a buai cang ma kha va nawl kha hau hoi. E kan i Laimi cu kan duhmi kha khi kan i duhter lo. E election lai popo ah hin deacon nih hin tukum cu kei ka si kho lai lo tiah an i chim cia dih. Na thim hna taktak lo cu makha piatana chuak dih ding ka si. Te khan a si tikah kannih cu kan frank lo kan ti lai cu kannih cu kan ruahmi kha a chim ngam taktak phun kan si lo i kan duh lomi kha ka duh ai titer phun kan duhmi kha ka duh lo tiah a sai chemter phun kan si tikah Laitlang lei Khrihfabu kal ding he phun dang ngai ti kha tawite vun hrawmh kan duhmi hna si kai lawm. Lungawi tuk a fiang nasa se kan context le kanmah Laimi kan sinak, Kawlram mi kan sinak le biblical context hi caan tampi ah contextualize kan tuah a ṭul ṭheo i i kha vek tete kha experience nei le Bible thu thei deuh i in sim a ṭul i in run sim fiang cet in ka ruat i ka lungawi zet. I kan rak feh chih mai ke qualification hi tampi kan rak sim zo nain maltakte rak nolh sal ka duh i ti. I mitu te ah sia cung khan a run sim fiang zet i Laimi kan nih cu kan hrilawk hmanh ah Khimi si norok i norok deuh a ṭul i biblical in le Bible in le kan qualification hi um tengteng ding in qualification le in pe fawn si. Himi tension pahnih hi ziangtin ha kawhhran in siseh, culo sile pastor in siseh, ziangtin ha fehpi sela a ṭhat ke timi hi pakhatnak ah siseh la i question pahnih pathum lai ka rak bet lo lo mai ke ti khami kha pakhatnak siseh la. Cun a pahnihnak cu Tirhthlah bung ruknak caang khatnak sin caang sarihnak le Timote kuat khatnak bung thum caang riatnak sin caang 13nak i a ummi qualification pahnih kan ti kei cu ti an tlinnak kha pahnih kha bang lo zik vek in a um theo i khami kha ziang ruangah ha si ke timi kha run rel thei sela cumi pahnih si ke cule a pathumnak ah cun pastor thawn khal hi an tlinnak a bang theo lo i a hrekhat an tlinnak bang lo mi cu pastor hrangah cun zirh theimi a si a ṭul ti vek cun a innsang a kilkhawi lo a si ahcun jiangtin so kawhhran a kilkhawi a uk thei ding uk timi tongkam kha vun emphasize deuh sela pastor in a innsang hmanh a uk thei lo a si ahcun jiangtin so a kawhhran a uk thei ding ti vek bangawk lonak tete an ummi pawl kha ziang ruang ha si khe timi pathum rak rel tlang sela ti a pakhatnak ah cun tension a ummi Bible in le kun tinnak in pe cun kan nih kan context in le kun ṭuan ding hman hi duh lo i elok rero norok rero a si. Himi tension hi ziangtin ha kan solve thei ke, himi tension hi ziangtin ha kan paltlang thei ke timi kha pakhatnak si ke. Pahnihnak ah cun an tlinnak bang lo zik vek te te ummi kha ziang ruang ha si ke. Cun pastor thawi tlinnak bang awk mi an nei mi le bang awknak an neih lo mi kha ziang ruang ha si ti kha thil pathum te rak rel khawm sela sial in kan thok thotho ke. Cun ane sial la the hnu ah khan sia sui le sia cung kha nanmah remcang dan dan in in vun pehzom ve mai ding ah ka lo sawm. Ka lungawi hmaisa bik ah question ka phit hlan ah Lai rak live in rak zohtu pawl tuizing cu ngaidam kan lo dil i thusuhnak ummi kha kan rak phi thei lo ding i pakhat te phit ka duhmi cu saya pakhat kan duhdawt zenmi in tui nan chimmi hi cabu a ngan siseh la ti khavek kha thazaang thazaang kan nih hrang ahcun kha kha in por hnak in por le rawl in do hnak in kan lungawi sawn i kan ngan vivo ding nan himi kha ka sim bek mi kha ka vun sim bet ding i maw zaangfah tein hi tawk i himi himi a hring kan ti kei cu cumi hi original a si i amah Alexander Strauss hi Bible Church i Colorado i elder a si. Amah hi M.Div si. Sinain Dallas Theological Seminary i professor rak ṭuanmi Dr. Bizuk khan amah khan dissertation MD min hrang dissertation ka nganmi kha edit i rak tuah saktu a si. Cumi ah Alexander Strauss hi ka khawt tikah i rak suinui pi mi cu hi pa hi research research i citation tuah ding ah hin hi pai hmin hi khawt ding ah hin a tlak maw ka ti ka amah nih i su ruangah ka sut amah ka sut tikah cun himi cu research level ah research i khawt ding ah base ding ah hin a tlak hi pa hi i rak ti. Cu ruangah himi ministry Minister of Mercy timi The New Testament Deacon timi kha kan nei zau sa suin in leh sak zau hi hi Kawlram khala a um ding. Culen America ahcun ka thei lo ziangzat um keimai hnen ahcun amal bik uk 30 cu um ding i cucu himi hi cabu kan nei zau kan nei vivo ding. I culen tui sa Titus in sumi kha aa ropi na sa in ka thei i qualification Bible i um tikah sa cung i practical in tuah lo a thei lo a timi kha kha kan za te kan ton thlu mi si. Ka thinlung sung i sa cung i sim lai fang i a suak mi cu si practical ah hin tling tlin na tin pakhat pa baptisma chavi sa za cheu rel mi si ama thu tha si sa sa cheu ka ngai nak vun diremnak ah vun cang se la baptisma pek zong ah khan na zum maw a ti ka va thei lo ve ti i a baptisma pek ding mi pa kha pastor pa in Jesuh Khrih cu na thinlung za ten i run namtu le ka Pathian tin na zum maw a ti ka va thei lo ve ka ka chim kho deuh la ve a ti lai fa na zum pek zum lo pek ah Jesuh min in baptisma ka lo pe a ti a ti sa thiam in sim mi si ka hngilh lo i tu ka cu qualify na va qualify ta ka qualify lo ta ka deacon kan tu la si ti pek mai vek khi au a si tikah tuisa ta si cross question in tuahmi kha cu an sa ka thinlung i suakmi cu himi si zianga pastor ding hmana kan nih ti vek in kavi a hleice in nan nih pathum lakah nan pathum lakah kei tla cu ka tlin lonak a sang zenmi cu ka kei mithin tawi zat ka si. Sa cung tla cu na aw hrimhrim hi a nem i mi duh tawk in na ṭhuat i na thu siri duh tawk mi na hlai khalah khin aw nem tuk in na vun ṭhuat tikah mi khan tiral thluh the si. Cunah kan nu in zianga ṭhenhrai ṭhenkhat thu hi na sim i mi in an lo ngaih lo i Cungte in a sim i mi nan ngaih fawn ziang sia dik be i ti. Ani cu nem tuk a sim ruang an ngaih i kei cu nem i ka sim lo ruang an ngaih lo ka ti. A lung ma lung lo ka thei lo i. Kan nih te kan tling lo cingin kan theo cingin in ko i pasa kan tuan sim a si. Pasa thu kan the si. Evangelist thu kan the si kan tuan i deacon thu cu kan kan zirh dah lo pi. Zirhnung na zohhmanh deacon ṭuan duh lo an um lo ding. Cun Laimi ah deacon qualify dingmi a tor an um. Noble khi hminchannak a neimi minun nem miren a paihmi Laimi tluk i miren paih Mizo kan tluk lo nain Laimi tluk miren paih an um lo pi. Tu kha cu a zirh hrimhrim in kan zirh lo i an hnai ziang a si ti kan zirh lo i anmah kha pastor pawl in a tlon in kan tlon i an hnuai kan va dor tikah an a tlon rau in kan tlon kan duhmi agenda kal kha kan ṭin piah tir i anmah kha anmah kha a an phen i si in kohhran ka hruai kan tum i mi kut par i rul kaih an ti vekin mi hrekhat cumi cu tong mawi lo sinain mi kut par i rul kaih tum vekin deacon saka kan hman ruangah an hna lo kan ṭuanter thlu i inn cok cu lai let na a ngaingai cun kan deacons pawl hi an hna ṭha tein sim nu na an ṭuan tuk ding kan sim ual lo kan man a tlon in kan tlon ciamco i cutikah cun thuphan pi ah kan suah thlunak si culen himi hi ṭha ten deacon hnaṭuan the greater the greatest influencer nan si thei a si timi kan zirh a si len a ṭuan hi a cuan cuan no no ding cumi kha sataita si question kha ka phi thei fiang lo hmanh ah cutin vun phit ka duh mi si ṭha te kan zir awk ahcun an hna kha an duh tuk ding. Cun pahnihnak kha cun X bungruk le dungthluntu bungruk le Timote kuat khat bungthum ta kha qualification a bang lo timi kha um, deacon an si len X bungruk sung i thai deacon an si len church kha establish a si hrih lo a pitlin hrih lo ruangah qualification pahnih lawng a rel a si ding. Cun deacon taktak si loin tui prototype na ti vek khan a thlam te in an rak hmanmi sung a si ding. Timi khal ah khan a si thei a qualification a tuk awk lo nak cu. Culen a si len ziang ruangah deacon qualification le paca qualification an bang zuak zo nan a bang lo mi um timi cu hina hin research ka rak tuah mi ah hin ka rak ka rak nga ni cumi ahcun deacon's qualification hi hleili a um. Culen elders qualification, pastor qualification 26 a um. Pastor qualification kha 26 a si, deacon qualification cu 14 si. Culen a ṭha to mi ah khan an um i a ṭha to lomi pastor qualification i um remrem lomi pahnih a um deacon qualification ah khan. Cumi cu pakhatnak ah cun double tongues timi kha lei a phiri a hmang lo ding, thu kha bang lomi a sim lo ding, silole a kaa tam lo ding pungsan kha khami kha deacon i ummi elders a um lo. Cucu a awm zetmi an ruahmi cu bawmhnak vek an va pek tikah le miharsa an va bawmh tikah thil hi a hmaan loin report an tuah lo ding tinak a si ding ti kha si. Cumi kha cu midang in bet sehla cumi tun kha cu ka sim thei lo ding i culen pakhat kha cu na test ta ding i na test hnu ah khan deacon ah deacon ah na pom ding timi um ruangah pastor ah test um lo, deacon ah cun test um ya ti len pastor kha cu kip thlarau laksawng a si i cumi thlarau laksawng cu he is able to teach timi le amai inn sungsang hman a hruai thei lo len ziangtin so Pathian kohhran cu a hruai thei ding timi kha hruai timi leadership kha deacon ah um lo. Deacon ummi cu a fale kha zumtu ṭha an si ding ti lawng si. Cutikah deacon pastor ah khan cun leadership a si ruang amai innsungsang hman a hruai thei lomi in Pathian innsungsang ziangtin so a hruai thei ding timi kha deacon ah um lo. Cumi kha leadership kan timi tongdang kan vun sim si administration khal a si. Cun he is able to teach timi kha cu hi tin a si. Thu kan sim pek te ah khan kan copy kan sim a sim a zi mi an rak piang thar ve i culen kan vun zir vivo vi formal education tin khatin sanik ta che in Bible tlawng kan kai i curuang he is able to teach timi kha Bible tlawng kai ringot i zir thezi nung si lomi piangthar lo cu thuhran maw piangthar si a thusim an nun nung thei lomi khimi Martin Luther John khi cun a timi cu expository preaching tla hi Pathian kaw lomi pawl in an zir khalen an sim thei lo a ti. Curuangah gift a nei lomi pawl khan Bible hi ṭha tein exposition an tuah thei lo a ti. Cu kha zoh a ṭul he is able to teach timi kha maw. Tahthimnak ah MDiv level, MTH level ti vek ahcun America ram ahcun exegesis hi an zir thlu. Exegesis 1, 2 tiang an zir i cun PhD pawl tla hi cu exegesis khi 1, 2, 3, 4 tiang an zir si kho. Cutikah a thiammi pawl hi cun exegesis an tuah thei tuk. Old Testament khal New Testament khal tuisun ni sin sin ahcun software a um tikah asinain he is able to teach timi cu able timi ah khan a nungmi Pathian hman theimi ti kha si tikah cun khami kha elders qualification thaizing ah sim ṭul nawn lo dingin deacon qualification kha kha a danglamnak ding kha si. Culen malte ka bet duhmi pakhat cu qualification timi ah hin nupi pakhat nei ti vek ta cu a bang la la. Cu ruah one woman man ti vek kha maw. I cumi kha cu tu apostolic apostol constitution ti vek ta cun khimi ziang ha an base ti si len an base bik mi kha cu um di ziang khalal le caan ṭha kan neih ruangah malten Pathian sunloinak hrangah caan kan kan vun pe ta cengmang cu vun sim ta sela lawlawn ka duhmi cu Apo apostolic constitution ah khan an tuahmi cu deacon sorry pastor khal hi Leviticus hlei kua sung i ta kha an la i i cu one woman man timi ah khan pastor bishop ti ve clergy pawl khi saya hrimhrim khan nu nu divorce woman a ṭhi lo ding ti vek tla um. Pasal a rak nei cia nain a pasal a ṭhenmi kha nupi a ṭhit si len disqualify an pe. Pastor ṭuan thei nawn lo ti si. Curuangah pastor ṭuan ding ah hin kan nupi kha kan ṭuan hlan khalah leng le cia ti vek maw fanei cia ti vek maw kan rak ṭhit si len Paul kha pianthar hlan ah dungthluntu hremtu a si i kha cu pianthar hlan thu a si ti men khan a ngah lo ding. Cun na cun one movement men timi kha cu MacArthur pawl, Louis Johnson pawl tla kha cun i an nupi thi hnu i nupi thi khal an duh lo i Louis Johnson tla cu elder si i a step dong rori nupi thi a rak duh lo an nu a thi hnu ah khan leng le a pasal thi cia mi wudo kha a thi i cutikah elder qualification qualify ka si nawn lo a ti a si trep dong i cumi tiang a pom an um i cun tui ka sim duhmi cu Laimi khalin kan theih ding thupi mi cu Ezekiel khal khan a run ngan be ti cumi a vun ngan bet mi ah khan Ezekiel bung sawm le bung li chang kul huan ni maw Leviticus siden Leviticus kul huan khat chang saril chang hlei li ah puithiam cun ei leng le pasal a ṭhenmi a ṭhi lo ding cun nunau hlawhhlang hnenah a it ding a si lo ti kha a um. Cuve kha apostle constitution kha ah khan an rak tuah i practice rori in an rak hmanmi kha si qualification ah khan. Cun ahcun deacon lawng kan rel i pastor khal pastor deacon khal ah cun tluk in qualification kha sangpi in ali cha se an rak ret mi si. I cu ruangah himi cu hnaṭuan thianghlim a si ruangah practical a si tan tuai hoi lawng ka sim ding a zaten ka sim ngam lo ding Pathian in ngaidam sehla. Hi kum nga kohhran ah kum nga sung Bible tlawng ka ka zi. Saya dang lak ding kan ti len a minung rem caan lo ruang kan kai aw ko i cumi ah thusimnak mirang pawl in in rak neih sak theu hleicen minung pakhat kan hmang. Sinain vanduai thlak zatin Bawi zanriah tiang kan pek mi a si i nunau ah rak tlu setari a si khami kan rualpa kha. Cuticun pastor na bang. Cun ah kan nunnak i ka vun hmuh suakmi cu aw kum thum sung a tu se zo si kho Bawipa zanriah in pe thu in simi. Ziang tu hna Pathian hi a thik a siat ding ka ti. Nunau i ka mumal lo a si ahcun pulpit ka kai nawn lo ding. Bawipa zan le ka pe nawn lo ding. Ya ti len ka pek lo, ka pek a si len Pathian a thik thu a se sin sin ding. Ka ra thi thlu ding ti tiang kha ka ruahmi si. Cu ruang nupi pasal thu vek tlah cun a nupi neih sal ti vek khal si lo len kan nupi kha ding hman hi na virgin maw ti hial khi a ṭul ding i Pathian in kawh zo hnuah nupi kan vun neih ding kha rak virgin riziar lo tlah cun nunau virgin lo cu na nei lo ding ti kha Ezekiel ah um cu maw? I cu cu buaithlak thluh thil hi si i cu tlukin Pathian in himi hna hi qualification hrangah cun deacon khal deacon le pastor kha bang aw ka ti thu maw a bang aw lomi kha um ve cu si ka lungawi. Sa cung le sa sui khan kha thusuhnak kha thu khirhkhan thusuhnak khirhkhan tak si. Siala le hun relmi khi a kheng tuk ka ti. I Apostle cangvaihnak bungruk i Deacon tlinnak le Timote kuatkhat bungthum cang riat lam i tlinnak kha a bang aw lo ti thu ah hin a bang aw cekci kha a ṭul lo si ding tiin ka ruat. Bungruk i a kim lomi kha Timote ah khan Paul in bungruk ta kha a kim tawk lo ti Timote ah khan a hei bet a si ding tin ka ruat i a pahnih khin thil ṭul tuk veve mi an sui. I siala le hmaisa bik hun simmi kha ka thinlung a lut tuk hi. I Bible tlawng ah hin tling lo te cun kan hun zir i nauhak te te khal cu pastor kan zir i deacon hi kan rak zir lo. Master course ah master kan neih mi te hnenah khin deacon tla hi special kan zir i kan rak tui kho mei kan saya kan master tlawng ta pakhat tla cun kei cu deacon si ka ṭuan ding tu tiang kha ti reng evangelist kha ti hlah pastor missionary ta deacon si ka ṭuan ding ka duh tuk ko a ti. Kan zirh lo ti siala la timi kha a dik zetin ka ruat. Deacon hna cu service a si i kan hun zirh ahcun thinlung a lut tuk i cui sin tlinnak thu khala hin mitu a sia cung timi kha ka vun lut sal ding i luhmuzi tuk hi cun feh nawn lo seh la ṭha ding. Bible vekin deacon a tlinnak kan dawi ding i pastor khal a tling lawng in ṭuan kan tum ding i tlin lomi te kha kan tawi tui to poi i kan tlin lo si ahcun Siamang Sum ka Pumang Sum in ruai Harvest Baptist Church pastor pa kha Singapore an du tuk i zing khat cu tui sun sin pastor ka bang a ti in tap che ti. Ziang ruang ah ti le ka fapa kha kum 18 a kim i ralkap ah lut a ti. Sualnak dang khal a si lo. Pastor sungkua cun khavek ralkap ve kha fate um hlah seh ti kha ka conviction a si. Ka thu a ngai lo, pastor ka tling lo. Mai nupi fate hmanh ka hruan hei lo a ti. A suak mai a ti. American a tlung lo mai, sabuai thu va tuan mai ti ka rel duh mi cu kha pastor pa kha a kawhhran member he khat cun an upat zet a ti a tu a tlun hnu ah hi tluk i bang ngam a ti. Ka sim duh mi cu pastor qualification khal, deacon qualification khal zero sela thlun tum sela lu hmu zi a cang thei tawk in thiat ve sela ti kha ka hun rel bet duh si cu vial si seh a sau tuk. Si ka van bet ahcun ka hrawh lai ti ka phang pa. Ah si Siapol chimmi kha kei zong ka diriam tak si. I na vun chimmi a ka duh tukmi cu dikon ṭuan dikon ṭuanvo kan cawnpiak hna lo ruangah an hngalh lo si na timi hi a hmaan taktak si. I kei ka rak ruahmi cu a dikon ṭuanvo lawnglawng kha si loin kan Khrihfabu pi member nih hin Pathian bia an theih ning hi a puan tuk. Pathian bia an thei hrimhrim lo. Mahi tu kha ka thinlung a rak khatmi kha si Siapala na vun chim lio ah khan ani nih na vun chimmi kha cu dikon ṭuanvo hi zeidah si ti kha kan rak cawnpiak hna lo ca si na vun timi kha a hmaan tuk ko bu ah kei cu makhat pin ah khan ka vung lut deuh vak i nani nan Khrihfabu cio ka dang cu ka vun hngal lo nain Laitlang Khrihfabu hi tampi ka tlawn tikah khi peng dang tete zong ka kal tikah ka upat tukmi hna Khrihfabu zong ka va tlawn hna tikah hin Pathian bia an rak theih cio bak hna lo. Pathian bia an rak thei lo bak khi si. E thla va cam le hla lungtho te va sak le hlim te le tlo te va um lawng kha Laitlang nih khan Laimi nih kan kalpi mi a si caah Pathian biatak a chung muru kha kan purhpi hna lo tikah maka kha a biapi cem a si tiah khan atu na vun chimmi kha vun dirkamh ka vun duh ve mi si. Cun a pahnihnak ah i Timothy le khi the book of Acts a si zong ah cun amah Timothy chung zong i qualification a ummi hi a te sei i vun chim ahcun tampi khi ai dangmi um a lo nain kei cu a tlangpin ka vun ṭhen tikah anmah pumpak nun cun anmah personally anmah personality cun lenglei i an testimony cun anmah innchungkhar khar tiin ka vun ṭhen a si siah cun ai thlau tuk loin ka thei. Sinain a te sei i detail in kan zoh siah cun pastor kha a tam deuh a tam deuhnak cu pastor hi mipi hmai ah dir ding bak leader an si caah khan detail in a langhter i si rua tiah ka ruah i ai dangmi pahnih te ka hmuhmi cu wine din hi le after teach timi te hi a biapi in ai dangmi ah khan ka ruahmi ka si. E Wine din zong cu ka hei ruah tikah ni lio context ahcun Jew mi hna context kan zoh si ahcun wine cu punghman in va hman deuhmi thil va si tik lai ah ani pastor ko cu tam tuk in an hman a si ahcun mi lak an mualpho lai ti bantuk deuh tu khan deacon tu kha tlawmpal te wine dinnak nawl hei pun hei khun piuk tabo bantuk khan zalonnak hi pe deuh selaw khi a vun lawhnak te kha le cun midang a cawnpiak khotu a si lai ti a timi tu hi ai dang bik cem in ka hmuhmi cu hmanh ahcun ai dang bik cem ka vun hmuhmi cu apt to teach midang a cawnpiak khomi a si lai ti kha a bik in ai dangmi si rua tiah ka ruah. Zeicahdah ma cu ai dan tiah cun pastor cu Pathian bia chimtu bak kan si, midang a cawnpiaktu bak kan si caah deacon he kan i lawh lonak cu makha qualification ah kan fiang tuk na lang hlah maw ti khi cute cu vun chap ka vun duhmi si lunglawmhnak tampi ka ngei. Lungawi tuk nan zaten a fiang na sa i kei cun bet a ṭul nawn loin ka thei i i in rak zohtu pawl nan zaten caan hi kan la sau deuh i asinain hi vek thu hi hmun tampi i ngai ding a um lo i tuizan ah chin sau zetin in rak zoh pi vivo ding ah tuizan ah ka lo sawm ve ti i tu hnu thuhlawm pathum pali te kan rak kan rak kan rak sim bet ding i cucu kan kan caan hman dan ding sisela i tu mi tu te kan simmi kha qualification thu hla thawn pehpar in a si i qualification thu thawn pehpar cun khati kha a si ko i asinain a hrek khat ah khat lam pawl in ziangtin an la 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 ti si ahcun a deacon khal hi pastor vek thotho in thlarau thil pek a si ve lo maw si Rom bung 12 cang sarihnak ah ziang a ti ti si ahcun rian a ṭuantu pawl in Pathian a pek dan vekin ṭuan ding timi a um i khatawk ah khan ṭongfang a hmanmi cu diakonia timi a si. Curuangah deacon hnaṭuan a si. Deacon hnaṭuan khal hi thlarau thil pek a si ve lo maw si ti i thusuttu khal an um ruangah khami te kha tawi zetin vun rel vun rel ta seh ti a dang kan feh hlan ah deacon hnaṭuan hi Pathian i sorry thlarau thil pek a si maw timi kha kan fiang zo ding nain thusuhnak a um ruangah khami te kha run rel run rel ta sela sia lalin kan thok la la kei cule sia sui le sia cung kha comment kan neih a si le kan rak bet kei ti kha ka run sawm duh. Eh, lung hi a awi hluah lo i Rawl thaw kan i tukin a thawi hi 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 hnak i nuam hi a um lo. Van kan thlen khalah hi hnak hi a nuam deuh kei malte ti hrawng khi si kei. Ka lung hi a awi hluah lo. Ah, na thusuh khal hi a ziang ti le ziang ti hna thu hi na rak suh thei ka ti. Cu Satan lungawinak si hlah sehla Pathian ka vun porh ke nangmai par ah Pathian thlarau in hna ṭuan a si ti khan Satan ka ka vun sim duh i khimi John Davern exegetical commentary ngantu kha a mi min hi ka thei thei lo i thu mo hi ka cing thei zati mi min hi ka cing thei lo i cu cu buaithlak zati cumi ah khan Rom bung 12 caang sarih ta kha mi riantu cun teima zetin mi rian seh ti hi deacon a si ding an ti sikola pawl in a timi kha uh, a ti lo cu scholarly consensus cu a si lo i asinain kha kha a si ahcun deacon kha gift pakhat an nei a si ding. Cumi sinsin a si le deacon hna kha cu mi rian a si ko. Cucu a fiang sinsin cu maw? Khami kha deacon i gift a si la ziah ti len giving ah khin thawhlawm pek kan ti ding i peknak ah khin peknak ah hin petu cun ui lo in pe seh timi tla gift a um tikah mi hmuahhmuah in thawhlawm kan pe cio ko nain pek lo duh lo rori mi cawi ṭunṭo mi pe duh an um zumtu lakah hin kha pawl kha gifted an si ding. Cun ah deacon khal hi gift a si ahcun mi rian lo i a deacon thu kha sim rero khal sela duh cuang lo meeting lawng ah khawm dah lo khal ra khawm i meeting lo ahcun khawm lem lo ti vek deacon kha cu gift an si thei lo ding. Ti zong khan a neutral deuh zong khan gift an si thei si lo thei ti kha an si thei ah re chan sehla cucu gift a si ding i cucu gift gift a tel a si ahcun an hna kha cu mi ren rori si ko ti kha sihmai sehla ka lungawi. Sia cung in bet du le bet sehla. Si ka lawm. Kei cu ti a ca ka van zoh tikah hin keimah ka ruah ning le ka hmuh ning Bible ka theih tawk ka van chim ve si ahcun pastor kha cu gifted person bak khan si i a pastor kha thlarau nih a pekmi thlarau thil pek thlarau laksawng kha si. Sinain deacon kha cu Bible ca deacon kha thlarau laksawng a tinak ah voikhat hmanh a um bal lo caah deacon kha cu thlarau laksawng a si tiah ti awk si ruang hnga lo te ka ruah i amah belte office deacon office i rian a ṭuanmi pa nih a ngeihmi thlarau laksawng dangdang tu kha thlarau hruainak tang a ṭuan awk a si ti khi Rom dal 12 nih a chimmi hi a si tiin kei ka hmuh ning a si. I amah deacon bak kha the gift siloin fe amah deacon a simi pa nih a ngeihmi thlarau laksawng dangdang serving a si zongah giving a si zongah helping a si zongah thazaang pek a si zongah kha pawl tu kha deacon nih a rak ngeihmi laksawng a hmannak kong kha chimmi si rua ti kha tawite vun chim ka duh ve mi si. Lungawi si rori cu a fiang zete Efesa bung li cang hlei khat cang hlei hnih cang hlei thumnak kan siar khal a si le khun kha tawk ah khan pastor cu amah rori kha gift kawhhran hrang i Pathian i thil pek rori a si i asinain diakonia timi hi person a si lo hi tawk ah hin Rom bung Rom bung 12nak cang sarihnak sungah hin diakonia timi cu person amah mi pumpak si loin an an serving an hnaṭuan sawn kha si ruangah cumi cu a fiang zet tin ka ruat i i cumi thu thawn pehpar thotho in thupe pakhat te kan rak kan rak sim bet lawlaw ding i tu hi tawk USA ah cun kawhhran tampi hin deacon an hril tikah ziang ti vekin an hril ti si ahcun aw anih cu business lam ah background a nei i cu ruangah deacon kan hril tikah business lam ah ṭuan seh. Cun anih cun law lam ah dan thiam lam ah thiamnak a neih ruangah dan thiam lam ah kawhhran thu thawn pehpar aw in cozah thawi an pehtlaih awknak thu hla lam ṭuanvo la seh ti vek i ṭuanvo pek awk a um si khawh. Asinain kan nih kan Laimi kawhhran hi deacon kan hril awk tikah hin ziang vekin kan hril aw ti si ahcun minung 12 culo silang minung pasarih ti tawk in a zaten kan hril awk mi hi teh suggestion pek duhmi kan nei maw kan context thawn himi hi a milo ruangah maw si kan tuah maw culo si le kan mirang pawl kan cawn te hi thil tha si ke maw timi kha zangfah ten in rak discuss pi u la te cule cumi thawn pe paro in thusuhnak hi tawkah comment i thusuhnak pakhat te vun vun telh chih law law sela cumi comment nak i thusuhnak an rak suhmi cu ziang si ti sile tui deacon hnaṭuan hi zoha petu ding kawhhran member in an hril ding maw culo a si le kun pastor i hril ding ha a si timi kha comment ah khan an rak an rak ngan ruangah cumi thawn a kai deuh in ka ruat ruangah kami pahnih te kha zaangfah tein in rak simfiang thei ula. Sa sui na tong lo kha nangmah tong hen. Ne ta sawn lawng kha ka hun cing la lai. Deacon hi keimah i hmuh dan cun pastor hin member lakah zo so a tling ziangvek thlarau dinhmun a sui ti theitu bik le Pathian in kawhhran hruaitu ding thlarau lam ah Pathian thu ah a ruatmi ṭuanvo pekmi a si bangin deacon ṭuantu ding le deacon lam i tling khal hi pastor na thei bik ding i amah in anih hi khami hi a tling a timi pawl kha a hril zong kan fe si ahcun member pawl in hun hril in kawhhran khan hun nem hnge ding sin ka ruat i san kan nih ram thar va nawnnak ahcun a cu vek kha la um lo. A pastor hin kan hmu i a tling a si timi le anmah khal i a service ka ṭuan ding ti pumpawmi kha cu kawhhran mipi hmai ah thlacam saknak kha neih mai a si. Cucu ka sim thei dawk siseh. Mm. Uh, practical ah khan cun pastor hi fit lo tete kan si ruangah mipi kan hruai thei lo si mei mi hrekkhat cu. Culen cu tikah kan buai thluh i general meeting in kan ko i deacon kan hril tir i Bible vek kan feh si len Peter in minung pasarih fimnak le thlarau i khat a timi kha ex bungruk thotho kha vun la sehla a ti vek khan tu kha cu kan nih cun fimnak thlarau khat si loin Timote kuat khat bung thum caang riat ihsin caang 13 ah qualification a um a si ti kha khami khan nominate kan tuah ding i pastor in i practical si loin pastor kha cu mature Christian a si ding, Pathian kawhmi taktak a si ding, culen lan khal a si ding, a zir ding, degree sang tuk a va neih lo kha len ṭha te Pathian thu a theimi khan nominate a tuah i culen deacon cia pawl tla kha vun ron sel, culen khami kha a vote a thlak ter a si, kan thlak ter a si len vote ah khan kum 18 tlun ti vek maw, culen piangthar felfel ti vek maw kha cu a ṭul ding i sinan practical ah cun khami kha a kal a thluh ding i cu vek khan kan ti thei lo ti kha um ding sinain Bible ai Pathian thu vek le thatei principle nei deuh i kan feh cun cu vek deuh kha ṭul ding. Cui sin Mirang pawl in law officer kha law an kai ter i deacon ah, culen economic lam i a zirmi kha business lam an kai ter timi kha cu kan serving hnaṭuannak khan law lam in an ṭuan i business lam an ṭuan ti vek kha cu Bible thawn malte hla to deuh thei ka zum ziah ti den mipi i an ṭulmi cu an ra khawm tikah tui khru dem ti vek tla cun tuisun ni ah deacon ziang an ṭuan ding timi a nganmi ah usher an ṭuan ding ti vek si a ti. Usher an ṭuan ding ngi culen baptisma pek tikah an bawm ding i cui sin Bawipa zanriah an pe ding, Bawipa zanriah pek kha an bawm ding ti vek pawl kha Krudem khan a timi kha thlop ve mai se la cun cun mipi ren kha si tikah law officer an va si ah maw, culen business lam ah maw, business kha cu mi harsa bom le mi farah bom le mi dat ve thawn a sai lo ding ruangah khami kha cu a bible out of context deuh ah fe in ka hmu i cu ruang ziang khan a si len an ren theimi kha cu mi harsa le mi farah le mi na le pastor na tuannak bawmtu an si tikah cun cumi hnaṭuan a duhmi an qualify ta i a duh lomi kha cu ti ngaihnak um lo, a duhmi kha cu i cha cung i a ti ve khan kan nih cu duh ko rori ka duh lo kan thlu a ti, ka duh lo ti ngam lo ding khopi kan zir a ṭul. Curuangah Pathian hna na ṭuan nawn lo si le nun man na nei lo ti khopi kan zir a si le a cu in an cu a no no ding i ti khan ka run cemtir ke ka lungawi. A tling pa ko rua ka ti nain tlawmpal te van chim ve lo cu ka ti. Kan i Laitlang atu i biafang kha kan hmang lo nain kan Khrihfabu ah tahchunhnak ah engineer a um a si si ahcun kha engineer pa kha deacon he kan thim tikah inn saknak ah khan amah nih khan nang kha inn saknak ṭawan na la lai te khan kan ti lem lo nain a laksawng zoh khan kan hman ve ko. Cun office i rian a ṭuanmi, accounting hna rian a ṭuanmi si ahcun kan biakinn i auditor ah khan kan hman. Ti bantuk hin kan ti tikah atu i nan vun hmanmi US lei term bantuk ngaingai cu kan hmang lem lo nain makha bantuk idea kha kan hman pah ve ko rua te ka ruah. Cun US lei le kan nih Laitlang lei tlawmpal te ai lo deuh lo i hmailei ahcun ai lo te lai te ka ruahmi cu Khrihfabu nih Christian business timi hi kan nei lo Laitlang ah. Hi Khrihfabu nih lakphak ti dawr va tuah le chawdawr va tuah le cauk dawr va tuah le Khrihfabu nih income ngeihnak program kha Laitlang ahcun kan ngei tuk rih lo ah khin a cang i a cheu cu khi lanmah cung i ummi biakinn a ngeimi nih khan cun dawrkhan tete khan ngei i wun ngei a ngeimi income a ngeimi tete zong cu an um nain Khrihfabu ngaingai nih hin phaisa hmuhnak business ngai kha Laitlang nih hin kan tuah rih lo sinain USA kan rak tlawn hna i ka zoh tik hna Mirang pawl hi Christian business khi an ngei ngai rua tiah ka hmuh keimah ka ruahnak ah. I kha bantuk Christian business kha hmailei ahcun Laitlang zong ahhin khuapi hin ahcun kan ngei kho te men te ka ruah. I cu kan ngeih te tikah cun atu siatat a si vun hmanmi kha kan duh zong duh lo zong ah Pathian minung a si siah cun law a kaimi tahchunhnak ah business lei i a thiammi kha cu tikhan vun hman caan a phak te zong kha va um ve te kho men ti kha tlawmpal te vun chim ka duh mi si. Kai lawm. Si, ka lungawi tuk. Si tu ahcun khami thawn pehpar a deuhmi thotho siseh la ti. Deacon hnaṭuan hi tu ah deacon hi zo a si ti kan chim zo. Cun an tlinnak hi ziang ha si ti khal kan chim zo i asinain ziangmi ciah ha kawhhran sung i an ṭuan timi kha khatlam khatlam tete lawnglawng kan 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 sim i ziangmi ciah ha si timi fumfe zat i kan rel hrih lo tikah kawhhran san thuanthu in siseh cun New Testament sungah siseh ziang vek ciah ha deacon hin an rak ṭuan timi kha mipi pawl in kan theih ding ah a ṭha zet in ka ruat i ziang ah ti sile kun deacon vun ti ve ten tui sialali ti vekin Chinlung i ummi cu US context a si le cu law ti vek maw cu lo a si le kun a phunphun thil dangdang kha a ra suak ṭheo. Asinain kawhhran san thuanthu le New Testament sung i deacon pawl i hnaṭuan ciah hi ziang vek ha si timi kha mal takte in run sim thei in run sim fiang thei hai ke maw? Zau ha thok ding. Sialal nangmah in in thok sak la chule sia sui sia cung zangfah ten in rak bet sak ula. Nizan ah khan malte kan rak sui ni cumi ah Saturday khan i su ti himi cabu kha Naimax pawl i an tuahmi maw cumi building healthy churches ah deacons an ti culen Matt Smelters i nganmi si. I cumi kha ah khan Early Church i Apostolic Constitution ahcun deacon hnaṭuan kha pali an ret. Pakhatnak ahcun they are to be doers of good work. A kau zet, a general zet cu thil ṭha tuahtu ding an si an ti. Number two ahcun exercising a general supervision day and night. Cu khal cu abroad zet. Mipi an ṭha ma ṭha lo, kawhhran mipi an ṭha ma ṭha lo, an dam ma dam lo timi supervise sun le zan i tuahtu ding an si ti si. Cumi vek ding ahcun kan nih Laimi context si ahcun pastor kan ring thluh. Culen number 3 ahcun neither scorning the poor nor respecting the person of the rich. They must ascertain who are in distress and not exclude them from a share in church fund. Cun ahcun mifara khan kawk lo ding i milian kha an upat lo ding. Cu tikah cun a ṭul dan vekin distress minung pawl kha kohhran tangka in an zohkhenh ding, an kilkhawi ding. Cucu pathumnak si. Culen fourth ahcun forcing the wealthy to set aside funds for charitable purposes. Cucu million pawl kha mifarah bawmhnak ding hrangah khan tangka a dang ten nan ret ding an ti ding ti si. Cumi kha apostolic constitution a si. Apostolic constitution kha AD 300 kiangkap hrawng in an rak tuahmi si. Cucu cumi pali kha an rak neimi si. Sinain a krudem a krudem khal cu kan uar tuk lawmmam cu si lo nain krudem kha cun Apostol pawl i hnaṭuanmi kha a sorry deacon pawl i hnaṭuanmi kha a relmi cu ziangtin a rel ti si len Krudem kha cun worship service kha an they will prepare for the worship service ati. O a malten um si pakhat pai thusim mi Bible a zepmi hmuahhmuah kha an nun rak thlon hloh thlu i khua so kha Bible zepmi a si ti cucu a um lo i cun culen benevolence a ti cumi benevolence kha cumi harsa le mi farah bawmnak a si culen finance kha ah khan an tel ve ding a ti distribute contribution le distribution a ti culen usher a ti mipi rung lut mi kha an hmuak ding i tivek pawl kha Crudem cun tuisun ni kan contract si ahcun a tel ti khan a ti. Sinain Ali Church ah khan a dang ka siarmi ah diang an tuah ti len nunau kha deacon an um i cumi cu inn suh dingmi ah a tel le kei maw ka thei lo nain nunau deacons pawl kha baptisma an co zik tikah khaan sungah an sinfen an thlengpi i an co ṭheh tikah an va hmuak i khaan sungah an sinfen an thlengpi i cumi cu deacon office kha administration a si lo ruangah nunau kha khi AD 200 tlun i si khan blocking an mi khala khan a um cumi nunau hi deacon an rak ret culen i cumi cu baptisma co kha si culen mina nunau damlo an um a si len khami kha an va ve i sinfen thleng ta tu len an va thleng sak ti vek pawl kha ali cha si an rak hman dan kha si culen kha vun zam men ding i in ngai thiam u la satai te khan in va su le a caan kha kan hmang sau thang ruangah nunau hi ukchuk zi deacon in a kai ding a si lo ahcun nunau hi a poi lo ti hi deacon ahcun a um theimi si. Cunain amah in Saturday in rak sut le pang ding i cucu ka vun khek ding a dang kha cu ka sim nawn lo ding i cucu deacon i hnaṭuan kha si i kan ni dinhmun ahcun DHS in mifara harsa in bawmh thlu ruangah kan ni America dinhmun vek ahcun deacon hin a cang thei si len khawm tal hi hmuak thei thlah thei sehla motor nei lo kha cumi kha kan hna deuh ah mida an an um ringring lo ding nan vun ti thei sehla kha mi kha mi bom bawi a si ding i cui sin a hlu siar ti vek pawl culen maintenance biakinn kan nei silen cumi kha zawin zoha tan sin zi tuah ding culen kan janitor kan lak min te thaten tan sin zia tuah thei maw ti vek supervise kha tuah thei sehla culen pastor in thu a sim tikah nauhak an tong tuk an tap tuk ti vek si len khami kha pastor min hmai zo in culen midang pawl i an tul mi zawin a nu kha a lengah kan suahpi ke rilrawng maw hmuk ka pekem ti vek pawl kha khami kha a phunphun rel cawk lo mi taksa tul mi hnaṭuan kha deacon in a ṭuan thei. Aziah tein amah kha official a si tikah cun nau ṭap tuk vek khal kha an chuahpi lo li lo len khui hmuk kan pe ding ti dai duh maw a va ti ahcun khami malte nunau nupinu kha a thin a tawi khal a si len a ti ngam lem lo ding i ziah ti len amah deacon hnaṭuan a si a va ti khal a si len a ti kha a tuar ve ding mi a si ziah ti len pastor lawng tuar i pastor lawng rel siat sian i deacon bul rel siat sian lo timi kha a cang thei lo. Cu ruang rel siatnak khal kha a ton ding a si. Cucu ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Malcirk te ka ka vun hro ve ta ding i sialal relmi kha a kim zat in ka thei i a deacon ti cu riantu a va si tikah a Pathian a rian kawhhran local church rian in Pathian a rian a si i X bungruk kha deacon hnaṭuannak ṭha tak kha kan vun hmu i ei le inn lam mipi an rennak kha mipi ei le inn tlaksamnak lam ah material ni le puan an nei maw nei lo, an dam maw dam lo, sum le pai harsa te an um maw, cun ziang harsatnak vansan lamnak an nei, cun member lawng si loin a pa si hna khal kha. Pastor te hi an harsa maw, ziang buainak kan nei, ziang tiin pastor ka rian ding ka bawm ding. I ka fapa kha nupi a nei ding. Nupi a neih zik tikah Philippi nih Bethany Baptist Church i member khi an rak um. Tikah khan a pa sita pa a ra i let ṭhat dingin Rangoon ah a deacon pa rak thlun si. Cu ka zoh ringring let ṭhat ding i a ṭulmi program sheet pawl le a sangsang ten cutin na tong ding cumi na tuah ding cumi hnu a ti pawl muahmuah a di khon pa hin a tuah sak thei. Pastor pa cu let ṭhat a va ol zik ve. Di khon cu himi rori neih ka duh a si tla ka ti nge nge. I pastor office te a ṭhi ṭha maw ṭha lo, pastor library a cabuai te, cun baptisma pek ding ah teh ziang tin ziang ziang a ṭul ziang tin ka bawm ding let ṭhat zik tikah mithi um tikah mithi phumnak ah Sialal in a run rel kim thluh ko i cumi ah building thu hla ah pulpit lam ah teh a hlukhuannak teh tokham teh tivek pawl tuah ding ti ding thlarau lam rawl le thlarau lam rawl pek lam lo paohpaoh khi cu dikhun i tuah dingmi a rak tam ngaingai si. Cucu ka hun bet deuh ah siseh la lungawi. Cun vei in nan chimmi a tlamtling dih i a caan ahcun pastor nih hin member inn i kan kal tikah an piahtana le an herhmi taktak hi a caan ahcun kan theih khawh lo caan khi um. I ho nih khin dah kanmah nakin an herhnak ka van theih deuh te cun an innpa te ummi deacon anmah block te ummi deacon nih khan an sining taktak kha detail in a vun theih hna i a te sen a vun theih hna tikah i cuni cun deacon nih khan member chung i piatana kha pastor sinah report a vun pek i a herhbaunak vialte kha vun langhter i pastor nih vun kalpi tikah khin thil khi a ṭha ngai in ka hmuh i cucaah deacon nih an rian tampi lak in an vun chimmi chungah a sunglawi tukmi pakhat i ka vun ruahmi cu member chung vialte i an herh an baumi vialte kha pastor sinah annih te chungkhar hi an i pum lo an pa le an nu an i si an pa zu ding an fa buai ti bantuk pastor sinah report pek i an inn ah khin crusade tuah hau ko phungchim hau ko ti kha dikon an rian ngan bik cem pakhat ah khan kei zong ka chiah ve mi nan chimmi chung khan vun chim ka duh ve mi si a tlangpi in ka vun fun a si siah cun kei cu deacon ka ti tawn mi hna cu deacon cu pastor lam nak hnga ding ca state satu nan si ka ti hna mi cu a tawi zong ka chim lai pastor lam nak ca i sin mit sin state a satu kei ti duhmi cu pastor nih phung a chim khawh nak hnga ding ca a herhmi vialte a rak tlangtlatu ti khi ka chim duhmi si atu nan vun chimmi kha a tlam a tling a sunglawi tuk a hmaan tukmi Bible ning cu a si bik ko rua tiah kei zong ka hmuh ning si lunglawmhnak tampi ka ngei. Ah, Silen sa Titus nangmah in himi cabut te i mizan i simmi te kha in vun bet sak aw keimah in ka lo request ka lungawi. Si ka lungawi tuk nan nan simmi kha fiang zate a tlangkom cun nan nan simmi zate tlangkom cun himi hnaṭuan deacon hnaṭuan hi taksa lam hnaṭuan a si i pastor pawl in an paih lo ruangah ṭuan si loin pastor pawl bawm theinak ah pastor pawl khal bawm ti si hran loin rawngbawlnak ah anmah i nei a cio i Pathian i pekmi rawngbawlnak i tlamtling zet i an rawngbawl theinak ding hrangah hnaṭuan an si timi kha nan zate nan chimmi si tiin ka ruat i cutin lo tlangkom sak sela a ṭha ding tiah ka ruat i si mitu te i sialal i a rak tarmi deacon deacon pawl hnaṭuan sungah khan himi cabu sungah mizan i ka mizan i ti cu himi cabu sung i cangantu pa i a nganmi sungah cun ziang si ti si ahcun tu i kan rak sim le romi pawl maw early church ah cun ziang vek an rak an rak tuah bik ti si ahcun mi farah bawm a si bik mei i an tu i apostle constitution i an nganmi pawl kha khami pawl kha an rak tuah tlangpi mi bik a si. Asinain early church i si in medieval church an lut tikah cun ziang a rak um thlang ti si ahcun deacon pawl kha plurality of elders kha single single elder i a ra can vek in deacon pawl khal kha plurality of deacon i si in singular deacon ah a ra cang. I cumi i a ra suakmi cu ziang si ti si ahcun archbishop ti vek a ra suak, bishop le archbishop ti vek a ra suak i cu vek cekci in deacon khal ah siseh archdeacon deacon lak i hruaitu hleice ti khan a rung um hlei a rung um i i medieval church ah cun danglam a danglam sinsin mi cu ziang a si ti si ahcun deacon pawl kha an mai hnaṭuan ah ko si loin ziang vek ah an run hmang ti si le Roman Catholic pawl in tuisun ni khala an hmang theumi cu priest an si theinak ding hrang i step a rung cang i cuti khan deacon i hnaṭuan kha mal teten a rung thleng vivo nak thu kan hmu thei. I cun Reformation caan a rung thlen tikah cun John Calvin hi deacon hnaṭuan Bible vek cekci i rak rak kir sal duhtu pa kan neihmi umsun ti sela a sual lo men ding kan theih lar zetmi bik a si i ani in ziang a ti ti si ahcun e deacon hi cu ti vek a si lo pastor kan ṭuan theinak ding hrang i step pakhatnak a si lo himi hi office pakhat rori a si cu an hnaṭuan cu kawhhran sung i mina le mi dam lo cun mi farah cu lo a si le kan widow khemi pitar le putar tuamhlawmtu ding an si timi rak nasa zet i rak phuangtu a si i i cumi i si in tuisun ni tiang a tawi zong in kan sim a si le kan caan a sau zo ruangah deacon hnaṭuan hi Bible thawn nai deuh in kan kir vivo sal maw ti hi kawhhran san thuanthu in zirhmi a si. I a tlangpi thu in kan sim a si ahcun deacon i hnaṭuan i a tlangpi thu cu ziang si ti si le kawhhran i rong a bawl theinak ding hrangah kawhhran in nasa zet i Pathian i duhmi a tuah theinak ding hrangah cun kanmah le ṭuanvo a um cio i pastor in thlarau lam i chil in rong a bawl i cumi pastor i rong a bawlnak kha an bawm theinak ding hrangah tui sia cung i ti vekin deacon pawl in a cang thei tawk in taksa lam in an bawm a si timi kha khami te kha fiang sela kawhhran hnaṭuan hi a tluang zet ding tiin kei ka ruatmi si sela i cumi cu cu ti si sela cumi thawn pehpar aw in tui kan ram i kan buai zetmi le cule anmah US ram lala khalah si sela an buai zetmi pakhat te kan rak rel ke cumi thlu in nunau deacon thu kha kan rel paih maw ka thei lo cumi kha neta bik a si kei i cucun tuizan hi kan caan cumi zat te si sela i an neta bik sang tu ah deacon thawn pehpar aw in cucu an hnaṭuan a si. Asinain US ah siseh cun kan ram ah siseh ziangvek kan hmu thei ti si ahcun deacon board ti vek kan hmu thei. Cu lo a si le kan pulpit committee ti vek kan hmu thei i hi vek pawl hi Bible thawn a kai aw maw tui kawhhran hi vek a hmangtu kawhhran pawl khi va zoh sela an tumtahnak cu a sual lo. Ziangah ti si ahcun an tumtahnak cu kawhhran a feh ṭhat theinak ding hrangah kawhhran a sawhhnget theinak ding hrangah timi tumtahnak cu an nei. Asinain hihi Bible thawn kai aw lo vek Bible thawn a kai aw lo ruangah ziangtin ha kan nih in biblically in evaluate kan tuah thei ke timi kha zaangfah tein in rak sui nui sak ula sia lal in kan thok thotho ke cule sia sui le sia cung khan in rak bawm sela lungawi. I practical ah cun kan saya nei lomi pawl in pulpit committee an tuah a si ding i khakha cu understand a si practical ah maw asinain Bible hi practical in kan hrilhfiah ding a si lo i exegesis kan tuah cu hrimhrim ringring tikah pastor neih lonak hrangah cun pulpit committee kan tuah timi cu el el thei lo si ko culen a hrekhat kha cu kan pastor pa a thusim in cawm lo tuk i pulpit committee in midang kan ko ding ti vek maw cu lo len deacon laki tal le thusim theimi kan sawng ding ti vek ma um tikah cu khal cu practical issue si Chan Bible rorin kan safe to say ahcun Bible exegesis kan tuah si len pastor um lomi kohhran kha cu a cang thei lo tuk si. Ziah ti le Efesa sung khal ah khan kohhran mipi kha doctrine thu ah le zumnak thu ah an pitlin theinak dingah hrekhat kha apostle, prophet, evangelist, pastor, zirhtu ti khan thlarau laksawng a pekmi a um tikah pastor um lomi kha cun kohhran a pitling thei lo i cun pastor hna kha cu thusim a si ruangah thaizing ah kan trust thotho ding ruangah pastor hna kha cu feeding the flock a si mipi cawmtu thlarau lam i cawmtu a si tikah cun amah kha a thusim amah khan pulpit kha cu a kai ding. Mah lawngte kum khat ah cuzat ti vek minung kan sawm maw, cawlen mikhual an ra thleng hruak ah maw, khami sawh kha cu amah lawng i decision a tuah ngam lo a si len deacon khal cu pastor pakhat lawng kan tam tuk ruangah pastor pakhat lawng cun tuah ngam a si lo ahcun deacon kha vun sawm in khati culo len kohhran tumpi deuh ahcun pulpit lam pastor bawmtu dingah ti vek kha a um le cu cu a hmaanmi si. Cu lo ahcun pastor hnaṭuan kha amah in amai thusim lawnglawng kan ning in cawm thei lo ti pungsan kha cun pulpit committee thu thu si ti ve kha cu biblical cu a si lo. I cu ti kha si mai ko seh um ka lungawi. Deacon board ti kha cu ka theih zong a si lo ve. Uh, an run rel le pei sia lal le sia cung in. Atu sia Israel hun timi kha ka hun uh, bet duh i. Hi to kan Kawlram lam ah hin Kawlram hrekhat ah hin pastor um cing in uh, pastor khal in sermon an co lo vi secretary maw ṭuan vuan pek maw zo si maw thuneitu khan deacon lak i sin ni zarhpi zing cu pan sermon seh zarhpi an cu pan sermon seh mai zarh te e zarhti na sermon lo maw pastor pa ka su tikah e in thiah caan ah ka sermon zo so lo thiah tu kan secretary pa in ti hi piangthar kawhhran khala kan um a si. Cucu Kawlrawn le Falam peng i ah Revival Baptist Gospel lak khala kan um lai ko. Cumi kha cu a dik lo rori mi a si ti kha cu ka vun rel duh. E, thlarau lam thil a si tikah hin voi hnih voi khat ahcun hmun hrekkhat ahcun pastor kan mumal lo tuk thu tla rak si men thei. Thlarau rawl kan pe thei lo. Member sawn riangri kha an rak ti thei sawn ta rak si ruang tla si men thei. E, khami kha cu pulpit lam thusimtu lam kha cu pastor i ṭuanvo rori a si. A deacon lam i hun ti ding a si lo deuh a si ti kha ka hun rel thei tawk si ta sehla. Si, tawi tein ka vun chim ve si ahcun nan chimmi a tlamtling tuk ko bu ah khan Uh, pulpit committee an tuahnak a ruang hi zeidah si tiah cun keimah ka hmuh tawk ah an pastor te nih hin an di kan riamter kho hna lo. Cun zei bantuk pastor man zong khi va si usalaw member vialte di kan riamter kho hna maw ti kha hal awk a um ṭhan. E, tahchunhnak ah a ho ho zong khi va si hna selaw atu chan i kan member pawl hi an dihlak tein an din riamter kho hnga maw ti kha hal awk cu um bak ve mi si. I cucaah cun an member pawl nih khan an pastor kan pa an pastor te phungchim kha zarhfa te kha ngaih kan pe chim lai kha an i ngaih lo tikah uh, midang midang zong kha thiah pa ve hna seh ti duhnak in pulpit committee member a hung chuahnak zong khi si. Cun pastor pahnih pathum a ngeimi nih khan khi a hleh cia cio in ma cu midang thiah le vei ti kha anmah te khan Khrihfabu kha an hruai ngam ti hna lo tikah nawl an ngeih ngam hna lo tikah pulpit committee member khan hun sernak a ruang si. I asinain kan nih tahchunhnak ah Hakha lei kan Khrihfabu kan kal ning hna i pulpit committee member kan nei lo. I pastor nih khan deacon vialte kha kan ṭhutpi hna i pastor nih khan ma cu phungchim sila ma cu sila te khan a ti hna i a caan balte i Tahchunhnak ah tu zarh cun nih khi vun ti ve awk um a si lo maw tiah a cian vun piuhnak nawl khi cu kan pek hna i cuti te khan pastor hruainak khan phungchim le pulpit i Pathian biachimmi cu pastor nih kan ṭhithruai hna i a caan ahcun deacon zong nih cun idea le ruahnak khan kan cheu ve awk si ko nain a bik cu pastor nih khan kan tlangtlak ding si ko ti kha kei zong ka hmuh ning a si bak ve mi si. Cun atu ah zong kan tuah fawn. I kei pastor ka ṭuan chung vialte kum 12 pastor ka ṭuan i ka um chung i ka um i pastor uh, phung ka chim lo hi ka hngal lo tluk si. Ka chim zungzal. Khual ka tlawn pah ca zong a si lai i keimah kum paoh ahcun keimah nih ka chim zungzal. I assistant pastor kan ti lai cu pastor dang mino tete ka tampi kan ngei ko hna nain zeitik hmanh an chim bal lo. Keimah lawng te nih khan ka chim. I uh, mah cucu a ṭha bik a si ka tinak zong cu si lo nain mah cucu keimah nih Bible ka hmuh ning ka si. Uh, phungchim mi cu pastor a simi nih khan ṭuanvo kan lak awk si ko. Amah belte kan mipi kha si khawh cuk tein uh, nun sernak bak he a bia cawm ko a bia in a cawm khomi kan si ve tu kha cu a rak biapi bak. Pastor ka si pat ti ṭhutnak bak i kan ṭhithruai kal khawh cu si ve lo i member kha feeding kan tuahnak ah thlacam bu le khi fak deuh i kan i pumpek a si siah cun thil hi a rak kal kho ngai ko hnga. Asinain practical ah kal tawn lonak a ruang hi pastor zong cu admin kan tlei tikah cu e kha kan ti lengmang nak a bia taktak ah hin kan pil kho lo i America lei i ka vun uar ngaimi cu pastor kha phunphun khan an vun i chia hna khi mu phungchim pastor le khi admin lei i a ṭuanmi pastor ti bantuk an i khuai hna nak mah ruang in masinga ti hna khi a caan ahcun ka vun ruah tawn nak khi si lunglawmhnak tampi ka ngei. Si, ka lungawi tuk. I cule tu hi neta bik neta bik sangtu a pahnihnak si lo lo sehla thaisun ah kan rak rel ke kan caan a sau zo ruangah cumi cu ka rak rel sal lo ke i cumi cu yang si ti si ahcun pastor le deacon i kan ṭuanvo kha tu i khat lam ah pastor pawl cun thlarau lam ah nasa tak i pum kawhhran cawm ding kan si kan ti i cun deacon pawl in hnaṭuan cu tuizan i kan rak rel rero mi cu taksa lam i ṭuanvo latu ding kan si an ti. Cumi ah thil pakhat a ra ummi cu ziang si ti si ahcun cuti a si ahcun pastor pawl in deacon hna kan ṭuanmi taksa lam i hnaṭuan hi zianghman in theihpi hlah u kannih hi tawkpar ah thu kan nei. Pastor pawl in thlarau lam ah thu kan nei a si timi thu te kha um lala tikah khami kha cu pastor i hnaṭuan ah thaizing kannih US lam cun thaizing a si kei Kawlram lam cun thaizan ah si kei pastor hnaṭuan ah kan rak rel tlang le kei ti cu ruangah in rak view tu pawl kha zaangfah ten thaizan khal in rak view sal dingah kan lo sawm i tu ne tabik ah cun nunau deacon thawn pehpar in nunau hi Bible sungah a um maw um lo women deacon a um maw um lo timi hi debate tum zetmi a si ruangah tham lo theih lo in kan tham a ṭul i cu ruangah neta bik ah thu a zaten hlawm in thusuhnak pakhat lawng in kan rak sut kei i cumi cu ziang a si ti si ahcun Timothy kuat khatnak bung thum caang 11nak sung i Cun an nupi pawl khal tiah kan Falam Bible cun Siasui in letsakmi siseh, cun Siahre Kio in letsakmi ah khal siseh, an nupi pawl khal ti rori in an ngan i asinain Mirang ah cun a hrekkhat version NIV ti vek ah and the women tiah rak letnak a um tikah khami thawn pehpar awn minung tampi in kha zoh hnik u hi tawk ah tla hi nunau deacon a um a si ti i titu an um. Cun Rom bung 16nak cang khatnak sin cang hnihnak khal ah siseh la Phoebe kha kawhhran i rianṭuantu tiah kan Lai kan Falam Bible pawl cun an let i asinain Greek kan zoh a si le khun diakonos timi ṭongfang thotho a hmang. Cu ruangah Phoebe khal hi kawhhran i deacon a rak si thei men ti i ruahnak khal a um i cu ruangah kawhhran ah hin deacon nunau kan nei thei ke maw? Kannih kan Laimi karlak ah teh hi hi thu hi ziangtin ha kan kan lak ke timi kha kan rel tlang ke. Cule cumi thawn pehpar in nubu kan neihmi hi teh deacon nunau thawn ziang ha a danglamnak um Bible in teh nubu kan neihmi department hi ziangtin ha Bible in teh in sim timi kha rak rel tlang sela ti. Cumi cu kan thu netnak si ke sia lal thotho in kan thok ding i cule sia sui sia cung zaangfah ten sia lal the hnu ah in rak rel sak ula lungawi. In rak zohtu le rak ngai saltu ding pawl in ṭongkam ka thiam lo nak a um len in ngaidam kan duh i Pathian hnen i beiseinak thawn kan simmi si ruangah Laimi in Youth Department, Women Department, Mission Department kan timi hi cu Bible base i feh hnakin secular base kan thlunmi kha si ko i Curuang kohhran kan hruai kai awknak hi cu secular base tam tuk a um. Kan duh len democracy kan ti thul, kan duh len parliamentary kan ti thul. I Laimi hin mu le mal kan nei lo i thleng awk cu har law law. Thleng awk ti cu kan tonak thleng hman kha nang khin ah va ṭhawn aw ti hman kha tonak ṭhawn hman a har tikah thleng awk cu har law law i mah lawngte next generation kan fate san ahcun Pathian thu vek i hruai kai awknak biblical leadership hi an run hawl ding nga kan beisei mi bik a si tu vek i kan tuah mi khal hi cun kan mai san khal ah thil cang thei thleng awknak tampi cang thei mi si. Cua tu lai i women department kan ti mi nubu ti mi cu a ministry zong kha cun um thei mi si. Kent Covenant Church ti mi ah kan rak khawm a dah i kum reipi cumi ah practical in simmi cu nursing home i an um thei lomi ziasima Medicaid vek kha a mu man lo si ding cumi cancer pakhat a um an ti thlaruk sung kan zoh an ti cu cu annih kha women department tin hmang loin women ministry an ti kan mai kohhran khalin kan cawng nge nge cumi cu women deacon si lo maw women ministry an ti cumi pawl in Nu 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 nupinu nutar a si tikah a sinfen va thleng a ṭul. Culen bathroom ah va fehpi a ṭul. Toilet a feh tikah va fehpi a ṭul tikah cun cumi tiang a kut le ke khal ṭhate hmang thei nawn lomi kha thlaruk sung an zoh i cumi kha uh, anih khan women deacon an nei lo ruang women ministry an ti. Mah lawngte women ministry khan chairman secretary an nei lo. Women's ministry khan uh, tangka kha hran ten nei lo. A tulmi kha kohhran tangka an hmang. Culen pastor pawl an nih kha pastor pali hrawng mon nei cumi pawl i leadership hnuai sasui atu run rel ve khan an nih kha uh, administrator pastor timi an nei. Cumi khan a thupi bik cu a tlang tlak thlu i cumi i fe an si. Cuna Laimi hin women women department kan ti tikah nubu e culen mino e kan ti tikah kep tampi um theu pastor lakah deacon thoi lakah kep a um thlu mi kha cu himi cu parliamentary a va sia maw democracy a sia maw kohhran cu democracy a si lo pi Christography a thlam tal a lang a ṭul thlarau thianghlim in maw Jesuh Khrih uknak thlam a lang cuti ka ti tikah Hakha Hall i pennak thawngṭha ti khi ka zumhmi a si lo pennak thawngṭha ti zong cu out of context a si ruangah context a hmaan lomi ka, ka duh lo sinain pennak thawngṭha ti cu ka duh lo i sinain Christocracy i kha kum thongkhat uknak ah a ra thleng ding nain cumi zong i feh cumi cumi zavi feh ding kan si cucu a si culen uh, women deacon ti kha cu AKR an hnaṭuanmi hrimhrim kha administration administration ukchuk zia si lo ruangah women kha cu serve uh, sorry deacon cu serving a si ruangah nunau hi kan hmang thei ti kha za za ka pom ta thimnak ah ka pom asinain kan kan nih cu kan nei cuang lo nei ding awm ang khal kan si lo thimnak ah Dallas ah khin Dallas Seminary a suakmi Anthony Evans timi a um i PhD a rak ṭheh annih Dallas khan PhD an ti hlan ah khan THD an ti cumi THD a ṭhehmi Anthony Evans Tony Evans an timi khin Oak Cliff Bible Fellowship a din i mega church an si cu maw thongruk lenglo an si ding cumi kha a seminar kan rak nei dah zarhkhat an hnen ah kan rak riak dah i cumi ah an nih kha uh, female deacons an nei cumi cu ziang an tuan ter ti len a hlu an khong i culen asar an tuan cumi pahnih te an tuan ter a hlu an khong culen khawm ara rami pawl kha tauh kham an zem bulletin an zem asinan kha pawl kha meeting na zi ukchuk zi telen mi an si lo an nih kha cu eldership plurality of eldership an neih ruangah khami kha a luan khon thlu ve te khan cu mi ka cha se cu minung service pahnih an neih tikah minung thong thum ma thong hnih mon khawm awk tikah a luan khon mi khi an khon the ve te khan crime criminal an ti ruangah crime an ti ruangah khan khan ah khan 1 2 3 an van lok i khan ah khan a hnu khan va an an va re ti cumi kha a siartu an siar le i cule elders pawl kha administration kaitu an si cuna ali cha se ah hin a tampi record ka lakmi cu um sinain cumi cu ti ngaina um lo ruangah ta chan chiuri khala khan baptisma a tuahtu ding pawl kha women deacon fourth century khala khan culen uh, ordination tiang kha an pe i cumi cu apostolic tradition maw uh, Hippo, Hippolytus ex bungruk changruk Hippolytus i hrilhfiahnak ah khin apostolic tradition 9.1 comma 5 ah khan nunau kha uh, ordination an pe culen canon 19 of Nicene Nicene Creed kum AD 300 le kum luat nga ah khan cumi ah khan nunau deacon culen ordination tiang an rak pe sinan himi pawl cu tui kan rel vivo vekin helper an si server ser, ser, server an si mi bawmtu an si mi riantu an si cunah cun mi an rian ding i mi an bawm ding ahcun women deacon cu qualification par i zavin ka pom sinain kan i Laimi kha cu kei tla hi plurality of elders ka pom nain e kei plurality of elders kan nei si len kan si sual thlu ding i a thu lawng hi pom hlun li men sehla practical ahcun a har ding si ti cu ka hmuh dan cu si. Sinan kan fale san ahcun next generation ahcun an run ti thei ko ding. Culen Phoebe kha cu vun cam ve sehla Phoebe kha cu theologian pawl khal kha scholarly consensus a si lo i sinain a zum pawl khin ziangah Phoebe cu deacon a si lo ding servant, servant men a si lo Annih deacon timi cu serving an tuah i cumi kha Pathian ti hmanh a piuhmi si. An inn ah sual an khaw maw? Tu vek in biakinn an nei lo. Pian nih cu home church sual an ti. Cumi ding si ahcun Phoebe kha cu deacon si khal sela a sualnak ka hmu lo law law. Ziang ruah ti len a inn i rami pawl kha rawl a do si si, rawl a pe si si ti khan ka pom. Sang kan mai contract Laimi contract ahcun tuisa cung le sa suan ti ringring vekin kan Laimi contract ahcun kan fehdan kha a rak hnget tuk zo tikah nunau kha dikon kan vun ti kha cun inn pal that thlu ke maw ti vek ta cu ruah ding cu um i ta cu ti zong khan kan feh pang ke maw ti vek kha um sinain tu kha cu a practical issue khan ka sim lo i exegesis sawn khan ka sim duh mi si ka lungawi ka lungawi law law. A sim ding ka nei lo. Sialal i simmi kha a ṭha tuk i ka pom dan ka pompi deuh si. Kenkere khua kawhhran siahlawh kan farnu Phoebe ti khan kan leh dan cu si kawhhran kawhhran siahlawh a si ahcun a dihkhon hna cu a si ve phot cu si khawh ti khin ka ruat i a dang hun rel ding kha cu ka, ka, ka nei cuang. Sia cung te rel ding na nei. Si Sia Lal chimmi kha al ding tampi um lo e kei zong kai hrawm ko i amah balte woman deaconess ti nu deacon va ti nak nakin women ministry ti kha ai khah ko a si sia cun atu i tahchunhnak ah tu Laitlang zong a va siseh cun women department kan timi zong khi zei ngaingai an tuahmi um lo am khi women ministry khi a va si ko tikah zeitindah maka kha ti kha tlawmpal te vun chim ka duhmi si. Cun Phoebe kha Phoebe ca khan deacon si ko ti vun lak awk khan thil har deuh si hnga tiah keimah ka fian deuh lomi hal chin ta baw bantukin kan vun duhmi hna cu zei si tiah cun i X i deacon office hi le Phoebe deacon rian a ṭuanmi serving rian a ṭuanmi hi kei cu slightly different um ko rua ti khi ka ruat zeicahtiah cun Phoebe hi cu serving a ṭuan ve nak ah khan uh, serving rian a va ṭuan i sinain uh, Khrihfabu i bantuk dikon kha cu a si deuh lo rua hlah maw ti khi ka ruat. Nihin kan ram zongah Khrihfabu chungah nu nih rian tampi an ṭuan ko tikah khan serving rian khan ṭuan cio dih ko hna i ka hei ruahnak ahcun nu hi cu dikon van tinak nak hin atu i sel van ti dan tak khan women ministry ti bantuk phun i a kalmi hi cun amah zong nih cun a vun phan pah lila mi cu women deacon um tiah kan ti kan vun phuai bak a si siah cun thil khi tampi atu pa deacon hmanh i tluk kan buai su ko nu deacon um ah khan cun khi ka vun chim duh ti lai lo e a vung har ngai i khual kan rak tlawn lio ah hin ka diary ah ka rak ṭial balmi cu zeidah si tiah cun nu pathum he khual kan rak tlawng i pa pali si lam ah nan rak i ṭahter an i ṭahter hi ka thei bak lo zan ah hin ik thluahmah kan an ṭah pi zei ruang dah nan ṭah kan umpi peng ko ṭung hna nan i sik ṭung lo ka ti hna i kan mit hmuh an i sik lo man ah khan an mit khan an rak i si makha zan an rak ṭah mi ka si ka diary te ka ṭial mi cu minung nu pathum uknak in khuate uk khuate pakhat uk kha a fawi deuh tiah diary ah ka rak ṭial bal khi kan tlanval lio i gospel team i cucaah cun nu pawl nih khan khi zei kan ti lai phundang khan vun ka ruat lo khan deacon timi hi cu cun deacon qualification kan zoh tik zong a nupi a nupi a ti tikah khan kha zawn te tu kha fak deuh khan kan hlir piak law cun asinain mah khan serving rian kan kham hna kha si lo khan a tuan tuan ding nawk khan eh Pathian rian tuan khawh a si ko caah deacon timi title office ah hin cun a si deuh lo hlah maw ti hna khi siala le thin vun phan deuh mi lei shu dong kha ka thin vun phan bi deuh ka ti lai cu. A dik kho mai. Si, kan lungawi tuk tuizan ah hitin Bible thu hla thawn pehpar in discussion in neihpi. Tuizan i tui kan relmi pawl deacon thuhla thawi kan relmi pawl thusuhnak pawl hi thukhirh khan zetzet le cun Bible thiam pawl khal i harsa zet i an relmi pawl a si. Asinain tuizan ah Bible knowledge nan neihmi in siseh cun experience nan neihmi in siseh hitiin ol zet in le fiang zet in sim theimi par ah kan lungawi zet ti kha mipi lam in siseh lungawi thu ka lo sim duh hai i Kawlram lam tla cu tu hi a tlai zet zo ding i tu tiang khal in topi kan lungawi zet ti kha run sim ka duh sisela sialal kha thusim duh. Saturday sang fa ten ka lungawi a malten ka duh mi te cu khami mizan in simmi ka zoh sal i deacon hna an ṭuanmi hi Day visit martyr se ti martyr ding i thong in ummi pawl kha ali cha se khan an va an an va ve ti culen mithi kha a hnipuan an va thleng sak i an va phum. Oh, hallelujah. Clothe and bury the dead. Look after excommunicated with the hope of restoring them. Kohhran in excommunication an tuahmi kha na restore sal ding an ti i hope an va pe. Cumi kha deacon pawl an tuanmi si. Provided the needs of widow and orphans. Nuhmei farah le panei lo pawl kha rawl an va pe. They visited the sick and those who were otherwise in distress. Harsatnak a tuarmi, thin a bangmi, beidongmi pawl kha an va ve. In a plague that struck Alexandria about AD 259. AD zan hi le 59 Alexandria i tui pandemic a rak um ah khan a ti. Deacons were described by an eyewitness as those who visited the sick fearlessly. Pandemic a thlen lai ah khan an inn ah an va ve, an ṭih lo ka ti. Minister to them continually a ti. Khai pandemic a tuarmi pawl kha an va tuam hlawm punghman tein a ti and die with them most joyfully. Cumi cu ka hme zei si si. Deacon in an an hna cu min han ve. Mithi ruak an tuam hlawm hi. Cumi kohhran deacon a cuvek i deacon a ṭuanmi kohhran um le ka vai ding. Cu ruangah Franklin Roosevelt American President 32nd President pa 1933 le 1945 President pa in Ziang ruangah Hopkin hi na ret ringring an ti. Ziang ah Hopkin cu cabinet member a si lo pi an ti. Hopkin thu thun na nung a cian lo pekmi hmamah na nung an ti. Hopkin cu ka tonak ah nan ra to leh ding i dodaltu pawl. Hi White House i a vak suksomi pawl kan ka keimai par i beisei nei lomi pakhat hmanh um lo. Hopkin pakhat lawng in ka par ah beiseimi pakhat hmanh a nei lo. Keimah lawng i rian. Ziasaw Hopkin i thu cu ka ngai lo ding a ti. Curuang the most influential people to the God Almighty cu deacons hna ṭha te ṭuanmi pawl an si. Hallelujah. Pathian sunlawinak ka pe si. Ka lungawi sa tak nangmah in in hruai lungawi. Lungawi tuk. Kha tuizan caan i hiti ve khi lam in hruaitu Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Amen. Sia Sui in netnak thla in camsak sela. Cumi thla in camsak hlan te ah in riutu pawl kha thaizing Kawlram lam i caan ahcun pasarih 79 ma 7 ha si. 7:30. Kawlram caan nazi 7 le khuai cule kan hi tok Dallas cun nazi 8 zinglam kan nazi 8 a si ke cule Eastern Time in cu nazi 9 cule Seattle kha nazi 6 sila la ke cu tio cumi caan ah pastor thawn pe paro in theih tul mi tete live kan rak thlah la la ding i in rak ngai sak dingah zangfah kan lo dil duh ve a si. Sia Sui zangfah ten thla an cam sak thei ke maw? Bawipa kan Pathian tuizing ah tuizan ah hi kawhhran sung i tu poimawh zetmi dikhon thu hla kan hmuh tonmi sungin siseh kan thei bantuk Bible sungin siseh kan nih rualvahza kan hun titi kan hun rel khawmnak hi nangmai sunlawinak ah le a theitu le a zohtu pawl ruahnak thar le na duhdan nang in zirhmi theihsin duhnak thinlung in neiter tuah cangter hram u. Na hne lungawi thu kan lo sim. Amen. Kan tumtami caan kan neih thei le ding kan beisei. Amen. Kan zaangfah kan lo dil fawn. Jesuh Khrih na min in thla kan cam. Amen. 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 An zaten Pathian thluachuah lo pe seh law. Amen. Kha kan i lawm tuk hna, kan i lawm tuk hna. Tha, mang tha. Tha. Tha.